อ่ะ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 โอเคประมาณกลางๆแล้วกันไม่ต้องรอทั้งสิ้นเปิดไลฟ์แบ็กเลย อ่ะโอเคก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูไลฟ์นี้แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยละกันนะครับผมเนาะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สตรีม Wuthering Waves นะครับก็วันนี้อยู่กับไลฟ์ที่65กันแล้วนะครับผมเนาะก็ในที่สุดนะครับก็มากันสักทีนะครับผมเนาะสำหรับแพทที่เรียกได้ว่าน่าจะอัปเดตอลังการที่สุดตั้งแต่ที่เคยเห็นมาหรือเปล่านะครับนั่นก็คือ 3.5 นะครับผมเนาะก็ในเรื่องรอบนี้ก็จะกลับเข้าสู่เมืองเจนอีกครั้งแล้วก็ครับหยางที่เรารอคอยก็มาแล้วนะครับผมเนาะก็ถ้าจะบอกว่าอลังการสุดก็ใช่เพราะด้วยความที่มันมีการปรับโมเดลของโรเวอร์ด้วยนะครับผมเนาะมันมีการปรับโมเดลโรเวอร์แล้วก็เมืองน่าจะสวยแล้วก็ตัวละครเยอะเลยโอ้หวัดดีอัพโตหวัดดีจ้าดีอัพโตหวัดดีบล็อกแชทไม่ขึ้นว่ะสงสัยเขาดูสงสัยระบบมันวันนี้อัพตัววันดีจ้ะอ่ะไปเขาเกมลองดูดิแล้วดูหน้าแบ็คกราวด์คือเอาจริงยอมรับอย่างหนึ่งว่า Wuthering Waves แบบมันเกมมันดีตรงเกมมันดีอย่างหนึ่งตรงที่แบบเวลามันเปลี่ยนแพทใหม่ใช่ไหมมันจะชอบเปลี่ยนแบ็คกราวด์ซึ่งพูดตามตัวผมชอบนะมันทำให้เรารู้เลยว่าตอนนี้เราค้างอยู่ที่บทไหนอารมณ์คล้ายๆเฟดประมาณนั้นก็คือถ้าเกิดว่าเราเล่นถึงรอบที่1รอบที่2มันก็จะเป็นแบ็คกราวด์หน้าเข้าเกมเลยมาดิซึ่งเอาจริงชอบนะชอบมากๆเลยนะครับผมเนาะอ่ะลุยกันเลย Wuthering Waves ดูโมเดลมันช่างสวยเหลือเกินอ๋อนี่ไงแชทขึ้นแล้วทำงานอยู่รออย่างเดียวมาดูกาชาเฟี้ยวๆแล้วก็ใช่ก็คือเดี๋ยวมาเปิดกาชาก่อนนะครับผมเปิดกาชาอย่างก่อนก็เปิดเอาเท่าที่มีก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลุยในเรื่อง 3.5 กันนะครับว่าเป็นไงนะครับผมแน่นอนว่าใครที่กะว่าจะเอาไว้เล่นด้วยตัวเองก็แนะนำว่าอย่าดูไลฟ์ผมตอนที่ผมอ่าเล่นเนื้อเรื่องแล้วกันนะส่วนคุณจะดูตอนผมเปิดการ์ดชาก็ได้เลยไม่ว่ากันนะครับผมเดี๋ยวแชร์ไลฟ์ก่อนโปรดรับลงตื่นเต้นนะที่อย่างได้ร่างใหม่นะผมคือหลังจากเนี้ยไม่โดนล้อแล้วสักที หลังจากนี้น้องไม่โดนล้อเป็นอย่าง GA แล้วเป็นอย่างร่างจีนแล้วอย่างตัวละคร5 ดาวแล้วน้องไม่โดนล้อแล้วฮ่าฮ่าจะมาไม่นอถ้ามาก็ดีจะได้ปั้นเลยมีใครนะลูโน่จิสาแล้วก็อย่างเออหาเสาฮิวอะเมจะแตกขึ้นไปไหนวะฮิวอ๋ออยู่ข้างบนดีเจนไม่เป็นไรเดี๋ยวว้าเปล่าไหนดูดิต่อประสบการณ์ล่วงหน้านี่ไงเฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะเออก็จริงๆเอาตรงๆปะมันก็ควรมีตั้งนานแล้วนะ ระบบที่เราสามารถข้ามเล่นเนื้อเรื่องได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาเล่นทีละแผ่นซึ่งก็อารมณ์ก็จะเหมือนกับเซเลสโซนซีโร่ที่เราสามารถข้ามเล่นได้นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้เล่นใหม่และอยากสำหรับประสบการณ์แบบไวๆก็คือนี่เกมเขาใจดีแค่เราสามารถข้ามเล่นได้แล้วนะครับหาสื่ออัญเชิญหน่อยเปล่าเฮ้ยหาสื่ออัญเชิญเหรอไม่มีว่ะ นอกจากมาด้วยใจเว้ยหรือเปล่าคุณศรัทธาคุณรู้หรือไม่ศรัทธาอะไรนะอันนี้อะไรอ่ะซื้อใช่ไหม
ฮ้ยอันนี้ฟรีดิใช่ปะปลาหายันหรือพิเศษออกแบบเพื่อใช้งานในแดนอ๋อเฮ้ยสวยนะเฮ้ยลายสวยนะตัวสีดาวไซเบอร์พังไปแล้วครับไปแล้วครับไซเบอร์พังไปแล้วครับเฮ้ยสวยนะมอไซค์เออแล้วลายนี้แจกก็ถือว่าโอเคอันนี้ภารกิจนะครับผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมมันคมขึ้นและแถมเลือดไม่ก็ตกด้วยใช่หรอจะว่าไปก็ใช่นะมันดูโหลดเร็วแปลกๆหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ไม่แล้วแต่คนด้วยเดี๋ยวเพิ่งนะอ๋อไอสัตว์ซัมเมอร์ไม่แปลกออติไมแทบทุกแพทอ้าวอ้าวตอนตอนรับด้วยความอบอุ่นค้างเลยหุยมันค้างจริงวะเกมเกมค้างเฮ้ยเกมค้างไอ้สัตว์เอ้ยเข้าหน้าแฟชั่นปุ๊บเรียบร้อยเพิ่งชมไปไอ้เหี้ยอุตส่าห์เพิ่งจบไปบอกเกมมันลิ้นขึ้นนะไอ้สัตว์แม่งไอ้สัตว์เหมือนเดิมไอ้เหี้ยอุตส่าห์จบไปว่ามันคงแบบมีอะไรเรื่องขึ้นโอ้โหชมไม่ได้เลยว่ะชมไม่ได้เลยอ่ะแต่เข้าใจละมันแพทมันเพิ่งเปิดอืมแพทมันเพิ่งเปิดด้วยไงปิดแม่งเลยเข้าใจแหละอืมปิดแล้วไทยเมเกอร์ปิดแล้วข้าวใหม่ไอ้เหี้ยกำลังชมเลยกูกำลังชมแล้วเกมมันลื่นขึ้นอ่ะเข้าหน้าตัวละครชุดซัมเมอร์ปุ๊บเรียบร้อยค้างไอ้ป้าเอ้ยเดี๋ยวลองหาเหตุการณ์นี้กับอีกเกม Welcome to ของเกมแท้จริงๆน่าจะบั๊กที่ไดรเวอร์การ์ดจอใช่ครับแต่มันน่าจะบั๊กการ์ดจอพี่แหละแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าเกมมันก็เพิ่งอัปเดตเสร็จก็มันก็ปกติอยู่แล้วเนาะเออน่าจะไปที่ไดรเวอร์การ์ดจอใช่แต่เข้าใจได้แหละเออเพิ่งอัปเดตเสร็จมาใหม่ๆถ้าจะลื่นเลยก็แปลกมันต้องมีกระตุกแบบนี้ก่อนถึงเรียกว่าเกมแท้ ผมว่าจะซื้อผมว่าจะซื้อของอย่างให้เข้ากับตัวละครอ่าส่วนผมน่าจะฟาร์มเป็นหาอย่างต่อฮะของพี่เอาตัวเดียวพอละไม่มีเม้นต์ไหนที่ไม่ได้อ่านใช่ไหมรอเปิดเกมสักครู่นานนิดนึงจำไม่ได้แล้วว่าการันตีค้างไว้ไหนวะธรรมดาชมไม่ได้เลยเพชร19,000พอแล้วแต่พี่สาวคิดหนักไม่เอาตัวก่อนเอาตัวให้มันได้ก่อนเถอะถั่ว เอาเอาตัวให้มันได้ก่อนเถอะเอาจริงๆคือยังไงอะอาวุธอะเราได้อยู่แล้วเว้ยแต่ตัวละครเนี่ยสิตัวปัญหาระดับหมอลำเลยเนี่ยว่ามันจะออกไหมมันจะโดนการันตี50/50ไหมหรือจะโดนการันตีหน้าตู้ไปเลยคือกูก็ขออย่างหนึ่งว่าอย่างถ้าเกิดเธอฟังอยู่อย่าทำตัวเหมือนอย่าทำตัวเหมือนฮิยุกินะไอไอฮิยุกิแม่งล่อการันตีไอ้บ้าถือว่าฉันขอนะอย่าง
อย่าทำตัวเหมือนฮิยุกิแล้วขอร้อง ไอ้ไอ้นั่นแม่งก็ไอ้นั่นแม่งเอาการันตีแบบการันตีไปเลยอ่ะ73 โลอ่ะแล้วประเด็นคือเปิดได้มาไม่ได้ใช้บ่อยด้วยนะโอ้โหเขาไม่มีอาวุธให้กับเจ้าตัวอย่างก่อนร้องอย่าเอาผมสักที นาคือโลเดี๋ยวเข้าเกมมาเปิดกาชาเลยนะจะไม่มีการเข้าหน้าอีไอ้เหี้ยแหละแม่งโหลดไม่ทันผมไม่เคยอย่างเพราะงั้นขอเจอไม่รุนแรงจะได้แลกปลด1มาอ๋อเตรียมพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมต้องได้ตัวก่อนนะเนาะก็แลกปลดได้เลยกลับไปเตรียมพื้นที่อัดคลิปอีก30 กิกreally good พี่สาวเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีเอาอย่างมันได้ก่อนพี่สาวซับฮิยุกินะครับถ้าจะเล่นแต่กูไม่มีเพชร แต่กูไม่มีเพชรนี่ไงเออไอพาร์ท 2อ่ะตัดทิ้งก่อนเอาพันแรกมันได้ก่อนเพชรแม่งก็เริ่มหายากเพชรแม่งเริ่มหายากแล้วพูดตามตรงหายากเพราะใครบางคนแม่งโง่กูการันตีอะไรเฮียคือจริงๆเพชรทุกคนไม่เท่ากันนะแต่กูมาหมดก่อนเพราะใครก็ไม่รู้แหละเย็บตามสภาพนับบอลเป็นหายากแล้วคือรู้ว่ามันมีกล่องแต่กล่องมันก็หายากอยู่ดียิ่งแบบนี้แรกๆไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะไปกาชาแม่งเลยไม่ต้องกิจกรรมอะไรละปล่อยแม่งเลยอันตรายจริงอ๋อนี่ไงของขวัญแห่งความทรงจำตู้40 วันเลยเหรออ๋อเปิดฟรีนี่ไงที่แบบมันสะสมใช่ไหมสะสมเพชรหาไม่ยากแต่กาชามันเอาตัวลึกนั่นแหละสะสมพอยต์ไปสะสมพอยต์แต่ที่แรกเธอมันยังอยู่อ่ะอ๋อที่แรกมันแยกด้วยเหรออ๋อก็อันเดียวกันดีกว่าไปแลกให้หมดทุกอันตอนนี้เรามี9 เพชรกับอีก 5,000น่าจะได้หลักๆแล้วก็3-4 โลอ่ะไปเลยน่าจะเกลือดูจากสภาพกลิ่นที่ได้รู้แหละ2การันตีแล้วบ้างเนี่ยการันตีแล้วอ่ะ3สงสัยคงล่อการันตีแล้วแหละไว้ใจไม่ได้เลยการันตีปะโดนยังไงก็ดูทรงการันตีว่ะ
กูว่าแล้วเนี่ยแล้วไม่กะการันตีตลอดเลยเนี่ยหลังๆมาเนี่ยWuthering Wavesเนี่ยไม่ได้อะไรเนี่ยไม่ได้อะไรเนี่ยกะจะล่อการันตีอย่างเดียวเลยจะเอาเหมือนมันจะเอาให้เหมือนฮิยุกิอีกแล้วใช่ไหมฮะนี่คือกะจะเอาให้เหมือนฮิยุกิอีกใช่ไหมเนี่ยไอ้ห่าไอ้ป้าซัมเมอร์ไม่ดูอันตรายซัมเมอร์ไม่ดูแม่งของอันตรายไปอ๋อนี่ไงสรุปกิจกรรมทั้งหมดมีสรุปกิจกรรมทั้งหมดให้ว่าอย่างไงโอเคดีอ๋อล็อกอินไปแล้วอ่ะไปก็ตามคาดการเป๊ะๆตามคาดการเป๊ะๆยังไงก็การันตีอยู่แล้วยังไงก็จะกะเอาการันตีอยู่แล้วไอเกมเนี้ยบอกเลยว่าเกมนี้เขาว่ารุนเลทไม่มีหลังๆมานี้การันตีอย่างเดียวWutheringเนี่ยเชื่อใจไม่ได้แล้วคำว่าดวงดีสำหรับเกมนี้มันไม่มีอยู่ในโลกแล้วแต่เอาสุดโตบอกเพชรหาไม่ยากแต่ทำไมสำหรับกูมันเพชรมันหายากจังเลยวะเอาสุดโตบอกเพชรหาไม่ยากแต่ทำไมสำหรับกูเพชรมันหายากเหลือเกินวะอ๋ออาจจะเป็นเพราะกูดวงซวยไงอาจจะเป็นเพราะกูดวงซวยไงเพชรมันเลยหายากไงกูพี่คอนเฟิร์มกับอย่างเลยว่ายังไงอ่ะคงเหมือนฮิยุกิแน่นอน1,000,000%ก็คือกะจะเอาการันตีแบบการันตีหน้าตู้ไปเลยดูจากสภาพแล้วกล่องตามเมจพี่ยังเหลือให้เก็บเยอะแหละดูมีเพชรน้อยๆโอ้ยิ่งแผนที่แรกเหมือนยิ่งหาไม่ค่อยเจอเลยจะจะให้ดูคลิปมันก็ลำบากอีกช่างมันเอาในเรื่องพอละอย่างไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนเพราะยังไงเกมมันก็ไม่ได้รักกูอยู่แล้วเกมมันเกลียดกูขนาดขนาดทีมดีๆยังไม่มีสักทีมเลยเนี่ยนอกจากไอ้ทีมเนี้ยทีมเอเมสเนี่ยมันไม่มีทีมดีๆสักทีมเลยแต่ตั้งแต่ที่กูเคยเล่นมาไม่มีทีมดีๆสักทีมเลยนอกจากทีมเนี้ยทั้งชีวิตที่เล่นมาไม่ทีมดีๆไปอยู่ทีมเดียวคือทีมเหี้ยนี่ตัดภาพคนอื่นเขาทีมมีหลายอย่างกูทีมเดียว Roving among the stars. Why do we have to pay for the food we developed ourselves? Caught you, red-handed. You're ditching your thesis. Hey, why are you just standing there staring at the vending machine? Why can't we get white expedition suits to wear in the Frostlands? Roving among the stars. Wow, Avra, look at you. I almost didn't recognize you. Miss, I have a delivery for you. It's from Xuanling. Huh? A package from Xuanling? What is it? What is it? Someone sent you snacks? It's a letter from Yangyang.
หลวงจดหมายจากหยางหยางอ๋อนี่ไงเดี๋ยวพวกประเทศจรที่สถาบันจอร์จเป็นไงบ้างคะคุณสบายดีไหมถึงได้ส่งในวันนี้จะส่งไปถึงคุณเมื่อไหร่กันนะโชคดีฉันชอบฝันตัวเอง อยู่ในหุบเขาแห่งวิญญาณคนเดียวเราวิ่งไปเรื่อยๆ เวลาที่เหมือนจะเจออะไรบางอย่างก็จะโดนดึงกลับเข้าสู่ความจริงทุกครั้งเลย ฉันเหมือนจะบ่นอยู่หรือเปล่านะขอโทษนะคะ แต่นานๆทีก็ขอบ่นให้ฟังหน่อยเถอะจริงสิก่อนหน้านี้พี่สาวฉันบอกว่าจะมาหาฉันที่จิงโฉ เราไม่ได้เจอกันนานหลายปีแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอเปลี่ยนไปมากแค่ไหน แต่ฉันคิดว่านิสัยอย่างเธอคงไม่ต่างจากภาพในความทรงจำของฉันหรอก ถ้ามีโอกาสแนะนำให้คุณรู้จักก็คงดีสิ พวกคุณก็คงเข้าขากันแน่เลย เมื่อคุณได้รับจดหมายฉบับนี้ ฉันคงกำลังจะไปช่วยตืดอ่านภาษาอ่านไม่ออกกำลังทำภารกิจพอดี ช่วงนี้ที่จินโฉไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็เหมือนที่คุณอาศัยประสบการณ์ของตัวเองขัดเกลาจนแกร่งกล้าขนาดนั้นนั่นแหละ ฉันว่าตั้งแต่วันที่เราเจอกันครั้งแรก ฉันคงโตขึ้นบ้างแล้วแหละ ไว้เจอกันคราวหน้าฉันจะเล่ากับผจญภัยครั้งนี้คุณได้ฟังนะผู้บริจรโอเคปอลอมีขนมมาฝากแอบบี้ด้วย แบ่งให้เพื่อนๆที่ใครลอยกันด้วยนะคะหวังว่าจะชอบอ๋อ Oh, from Yangyang, มี huh? ขนมด้วย Yeah, that time of year, I guess. There's also a whole box of treats for you. Whoa! Yangyang's the best! มีขนมให้ด้วย อยากกินคนเดียวหมดล่ะ I know that. Hello. You're looking at the maestro of sharing here. เอาตัวนะ But แอป hey, what do you ถ้า hang แอป on บี้ saying กิน her ไม่ letter? เหลือหิว แอปบี้กินเก่งโชคดีจินโฉดูวุ่นวายนิดหน่อย Don't tell me Overthrax is stirring up chaos again. Nah, couldn't be. Let's write back and ask her. ในเรื่องแพทใหม่นี่ Need to find a เดา place เลย to write this อย่างต่ำก็น่าจะ5-6 ชั่วโมงมั้งเนี่ยกว่าจะเล่นจบ ยาวๆไปครับ เราจดไปจากหยาง เขียนจดหมาย Now, what should I write? เขียนอะไรดีเขียนเรื่องที่ทุกคนในสถาบันร่วมต่อสู้ The Voidborn Thronodian, Aleph เทอร์โนเดียอันที่วัน 1. It คือขอย devours a ได้ที่ person's will and tries to strip นี่ human คือเจต existence of จำนงขอ all งมนุษ meaning. ย์และปฏิการมี We ตัว cannot ต have นของ defeated it มนุษ without ย์เพราะ Exos มี Rider the High Roy, เอ็น everyone at เอ็น Star Torch Academy, เอ็นโซเดอร์ and the local Roya ไล people. ไลฮันโลได้รับแรงสนับสนุนจากทุกสถาบันสตาร์ทอสรวมถึงชาวโรย่าในพื้นที่พวกเราจึงสามารถเอาชนะพวกมันได้ After that, หลังจาก Lahai นี้ Roy ไลฮา could ล be อยก็คงถือ reborn as กำเนิด something new, อารยธรรมใหม่ a different kind of ที่เจิด civilization, จรัสและรุ่ง something โรจน์แล้ว even แหละ right. Anything else I can add? แล้วก็ถามถึงหยาง What about you, Yangyang? ๆ How โชค have you ดี been? เธอสบายดีไหม Every letter you send ทุก makes ครั้ง me ที่ realize how far I've come ทุก from ครั้ง where I ที่ได้รับ started. จากจดหมายเธอI know you จด must หมาย be จาก working เธ on อ your own goals ก็ while ทำ I've ให้ been ฉัน away ตระหนัก too. ได้ว่า ตัวเอง Next ต้อง time we ก้าว meet, มาจากจุดเริ่มต้น Let's trade ไกล stories. แค่ไหนแล้ว See ฉัน what we've เชื่อ both ว่า made ทุก of เวลาที่ ourselves. ฉันไม่อยู่เดี๋ยวเธอเองก็คงพยายามกำลังเธอเองก็คงกำลังพยายามเพื่อเป้าหมายของตัวเองอยู่เหมือนกันเจอกันครั้งหน้า ถ้าเราได้เล่าผลลัพธ์แห่งความพยายามสู่กันฟังก็คงดีไม่น้อยนะ โอเคส่งจดหมายไปถึงหยางๆในเรื่องน่าจะเด็ดน่าดูอย่างต่ำก็นั่นแหละ5-6 ชั่วโมงอ่ะต้องดูจากสภาพแล้ว เพราะว่าส่วนมากถ้าเกิดว่ามันเป็นเนื้อเรื่องเปิดตัวโลกใหม่มันก็น่าจะยาวไปเรื่องปกติแล้ว อันนี้โดนลิขสิทธิ์เยอะไหมไลน์นี้ โอ้ ไม่เยอะแต่โดนบล็อกเยอะ ไม่เยอะแต่โดนบล็อกเยอะใช้ได้เลย
ตู้รีรันอะไรมาครับ มีสาวแก้วกับหมอครับผม มีสาวแก้วกับหมอ2 คน สาวแก้วกับหมอ เอเมสมาพาร์ท 2ฝุ่น Yangyang mentioned a dream. Ever since you woke me up, I've had many dreams of my own. Good dreams, bad dreams. Some slip away like the wind as soon as I wake. Others are seared into my heart for a long time. โมเดลโรเวอร์เราดู But สีสดขึ้น they're เนาะ just dreams. เออ Scenes สี that ส never ดขึ้น สีสด existed. ขึ้น เฮ้ย ตรงหน้าอ่านอัตโนมัติ Lingering notes that the นี่ present นี่ hasn't อุ้ย yet UI ใหม่ stolen. UI ใหม่ด้วยแฮะ But that moment ห in รือ the ว่า Gorges สั of งเกตหรือเปล่า Spirits, วะ the first time ป we กติ met, มันก็ไม่ได้ม้วนขนาดนั้น is นะ a reality we เอ share อ ป that กติ no มัน number แค่ of วน dreams could วนทั่ว ever ไป วนทั่ว erase. ไป Just like the name you gave me. Maybe I'm destined to rove endlessly. Maybe my journey is destined to be filled with the unknown. But that also means นับวันยิ่งอัปเดตภาพยิ่งสวยๆเนาะ แต่ก็แดกเครื่องในเวลาเดียวกัน And countless tomorrows like countless possibilities. Where our paths intertwine. Hello? Yangyang, you coming or what? แสง Oh, yes, I'm coming. อันนี้คือยังไม่เป็นร่างใหม่ใช่ไหม ก็คือเป็นร่างปกติก่อน ยังไม่เป็นร่างใหม่ โอ้แย่ว่ะลูกอมหมดแล้ว Let me see. Once we pass through that checkpoint up ahead, that's Xuanling territory. Didn't expect following those leads would take us all the way out here. This is where those missing people were last reported. And that's all thanks to you and that stream of yours, Yangyang. If you hadn't connected all the dots, we'd still be running circles back in Jinzhou. You're exaggerating, Chixia. According to the patroller's investigation reports, the victims all had reasons to travel to Mengzhou, and Xuanfeng lies right along the only route there. But none of them ever made it to Mengzhou, nor do they come back. But if memory serves, Xuanfeng... Come on, we'll find out what happened once we get there. I already filed for a warrant. Just gotta show the folks at the checkpoint the paperwork, and they should let us into the hold. Phew! This is my first time on a field up this far from home. Anyway, we're bringing those missing people back safe and sound. Right, Yangyang? Yes, let's go. Let's go. By the way, what were you looking at back Oi, there all by me- yourself? มี I การ saw มา you เล่นฝั่ง smiling ของ the ยัง whole หยางก่อน time. ว่ะ You don't get that look on your face every day, you know. ไม่มีเก็บอะไรด้วยอ่ะ โอ้ย Not usually that serious. Am I? Ain't the same.
anybody with eyes can tell you a smile ain't just a อุ้ยอันนี้ smile. คือเมือง There's ให the ม่ smile ใช่ไหม you เนี่ put ย on because you're supposed to, and the smile that comes from the heart. So what's got my... อ้าว That's weird. Leave the- Where is everybody? รีบเดิน There ไป should หน่อย be guards stationed here. Stay alert, Chisia. Something's not right, Chisia. Ready your weapon. Yangyang, are your birdie senses tingling or something? TDs. 1. No, 2. They're coming from every direction. That can't be right. This place is supposed to be... Prepare for combat. Ôi lên dạng mà. What happened to the Xuanling guards? You don't suppose these TDs took them out? Not sure. There was something different about these TDs. The ones born in the wild don't usually form groups of this size. They ain't coming from outside the city. And that means they came from... Persistence! Don't worry. Oh, bring it on! Oh, you little... Chisia, are you alright? Just a scratch. I am so... Chisia, one of us has to make it back. Jinjo needs to know what's happening here. Yangyang! Yangyang! What are you doing? Yangyang! อ้าวปล่อยทิ้งละเดี๋ยวอย่างคนเดียวนี่ไงจุดเริ่มต้นพลังใหม่มาเริ่มมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวว่าอย่างวะยังดิมันแค่ไอ้นี่ก่อนมอนไอ้บ้า จะยังไม่มายังไม่มา
Long whispers crisps, water cakes, honeysuckle bread. Ah, desserts from Renacita and Lahai Roy are great and all, but the stuff from Xuanling is what really hits the spot. Now that I think about it, it's been ages since I've had crispy squab, Jinzhou stew, long buns, poached chicken, candied caltrops, moon pearls. What else am I supposed to do? Blame Yangyang for sending us those tasty snacks. They brought back all my great memories of Jinzhou. Point taken. It really has been a while since we visited Jinzhou. Yangyang hasn't written back yet. Yangyang, Chixia, Baizhi, and even Jinxi. I wonder how everyone's doing. Things here at the academy are wrapping up. Maybe now's a good time. And the thing we found inside that satellite? It might have something to do with the court of Savante. I know what you're gonna say. Let's go visit. We'll make it a surprise. Rising long, starflakes, Jinzhou Mao Tai, spicy pulled chicken. Abby's completely lost in a fantasy world now. แอบบี้หิว ยำยำแย้ม That's fine, I guess. I should let everyone at the academy know before I leave for Jinzhou. Oh, แล้วไม่คิดจะดรอปเลยใช่ไหมเนี่ยดาวข้างบนเนี่ย You might. Ah, perfect timing. We were about to go look for you if you took any longer. Why's everyone... To bid you farewell. Mentor, No matter what difficulties lie ahead, Star Torch Academy will always have your back. We will all be waiting for you here. So go. Don't worry about us. Xuanling, what a shame. Should the opportunity arise, I would like to visit. มารับชมด้วยครับ If you need ภาพเกม anything, ภาพสวยมากเลย You ใช่ have but to reach out. With all that said, จริงพื้นที่เยอะ don't forget to share your Mateo, experiences tara, with us Mateo. once you're back in Xuanling. Safe travels. Send us a waves line when you have the time. Thank เอา you, ไปเล่น everyone. PVP ดีกว่า Well, off I go then. Ah, yes. Lucilla mentioned a special arrangement for you. Do look forward to it. You might want to brace yourself for Nana's health center. อ่ะ กลับมาละ ไปเคลียร์พื้นที่ได้ซีมานิดนึงอยู่ดีเกมค้างเป็นเพราะไอ้นี่แน่ๆเลยได้ซีมันไม่ใช่ดับแค่ตัวเกม ไม่ใช่ค้างแค่ตัวเกม มันค้างแม้กระทั่งอะไรวะ OBS ก็ดับ ดับทั้งคู่เปิดใหม่ เปิดใหม่
เฮ้ยเป๊ะๆคู่กับอุลตร้าแมนว่ะเปิดใหม่เปิดใหม่เดี๋ยวที่หลังถามอัสโตะดีกว่าว่ากดตรงไหนถ้าเกิดจะเป็นแบบนี้ต่อไปคือชาติไหนกูจะเล่นจบวะเนี่ยโอ้ยแล้วประเด็นคือในเรื่องนี้อย่างต่ำ5-6 ชั่วโมงแน่นอนน่ะน่าจะแบบโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่อะLook at you! I almost didn't. Hey, why are you just Roving standing among there the so- stars. Red-handed. You get to your thesis to ข้างหลังข้างดีกว่าเดี๋ยวออกซ้าย
do we have to pay for the food we developed ourselves? กลับมาอีกแล้วอาการจอสะท้อน Roving among the stars. โอ้โหชิดรถโคตรไว Come on. You could just Spectral ask her for help. Indicates. No running. Take it easy. Why has my novel been confiscated? Spectral analysis indicates precision and quantification are the best. You're all here. Ah, our golden girl. I knew everyone would want to see you off, so I rounded up whoever I could. You weren't just gonna shoot us a waves line and dip, were ya? That'd be cold. Oh, Senior, come back and visit us when you get the chance, okay? Even though your time at the academy has ended, ours will keep moving forward. นี่นิตา I believe that there will be a day when we'll share time together again. Which means this isn't some sad, teary goodbye forever moment. It's another brand new beginning that belongs to us. The academy is just a stop along the way, a cradle for dreams. The way I see it, everyone here already knows the path they should take and just needs a little more time to sprout. So, pal, you have a good time here at the academy with us, yeah? It was short, but yeah, I'm glad. If there's one thing I'll take away from my time here, it's all of you. Rover, you are the most unique student Star Torch Academy has ever had. And as a place for learning, I hope the time you spent here becomes a source of strength for the path ahead of you. And yada yada yada, I'll spare the speech. หน้าจอ Ready, บัง everybody? คับอีก President Lucilla, do we have to? Happy graduation, Senior. Happy graduation! Congratulations on your graduation. I'll do my best to catch up to you as soon as I can. อ่ะอย่าละ Goodbye. And it is a goodbye, because we'll definitely be seeing you again soon. So don't act all shocked when we just show up one day, okay? Everyone, thank you. ย้อนรอยก่อนลาจากกันชนเลยอ่ะ Well then, see you, Star Torch Academy. สถาบันสารโพสไปแล้ว ไม่พบกันบ่อย ต่อไปครับกลับเข้าสู่เมืองจีน ก
กันอีกครั้งไปหาอย่างกัน เดี๋ยวได้ถ้าได้กลับไปต่างจังหวัดเมื่อไหร่เดี๋ยวไปเอาสายเสียบเอสดีอันใหม่มาดีกว่า เล่นรับบล็อกรับบวกมากเลย ไม่ดิ ส่งข้อมูลนานเดี๋ยวกลับไปเอาสาย ที่ต่างจังหวัดดีกว่าวันอาทิตย์นี้ Roving among the กลั stars. บมาแล้วข้ากับที่นี่ได้ก็กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว Have you heard about Uncle Dom? It's been days now. Did you hear? I think it was Yangyang. ยังเหมือนเดิม The patrol station isn't saying anything. Yep, same old Jinjo, all right. Smells just like I remember it. อ๋อลืม But looking around, the city looks like it's on edge. Yangyang did mention trouble brewing in her letter. Is this it? Yeah, what's with all the long faces? It's a beautiful day out and everything. Anyway, let's go find Yangyang and the others first. Rover! Is that really you? You're back. หิว แอบบี้หิว Oh, thank goodness. Now that you're here, Rover, everything is going to be all right. You must have come back because you heard what happened to Yangyang and Chixia. Huh? You haven't heard? Chixia's still unconscious, and Yangyang... she's gone missing. And now... Can you be more specific, Jija? Oh, okay. I only found out recently myself. There was a commission that passed its deadline, but nobody came to follow up on it. So, I went out to look for my client, but I couldn't find him anywhere. And it wasn't just him. People all over Jingzhou have been disappearing. Chixia and Yangyang were the ones on this case, but 2 days after they left the city, Chixia was brought back by the Midnight Rangers due to serious injuries. And Yangyang, she wasn't with her. That's all I know. I went to the patrol station to ask for more information, but they won't tell me anything. Come on, you don't gotta assume the worst, all right? Yangyang, she's gonna be all right. Don't beat yourself up, Jija. You've already been a big help. From here on out, leave it to me. I'll be on my way now. Rover, please, just...
So, what do we do next? Let's go talk to Jinshi first. Hey, I haven't seen Xiao Fan patrolling the streets lately. แง่งมาแล้วอัปเดตแป๊บ Didn't you ใช่ hear? I heard she got injured. เดี๋ยวต้องขึ้นไป Roving among the stars. คนละทางคนละทางคนละทางใช้รถได้ใช่ไหมใช่ใช่เมืองใหม่ใช้รถได้ แล้วก็มีแจกลายอะไรใหม่ด้วย แต่ถ้าเมืองจีนตอนนี้แต่ถ้าเกิดเมืองจีนส่วนนี้คือน่าจะไม่ได้ น่าจะได้เฉพาะเมืองใหม่เท่านั้นถ้าเก่าไม่ได้หรือยังต้องเป็นแบบปีคิดแล้วต้องใช้ไว้ใช้ได้หรือเปล่าไม่ได้ ต้องเข้าสู่เมืองจีนใหม่ก่อนคือถ้าเกิดเมืองเก่าใช้ปีกได้ แต่ถ้าเมืองใหม่ใช้มอไซค์ได้ เราต้องไปเมืองใหม่ก่อน เราต้องไปเมืองจีนอันใหม่ก่อนถึงจะใช้รถได้ตอนนี้คือเรามาที่เก่าก่อนจุดต้นกำเนิดของเราเจ้ามีมทำไม ก็งูเหมือนกันคือจริงๆในเอาตรงๆทั้งโลกมันก็ควรใช้มอไซค์ได้นะแต่แบบกลายเป็นว่ามันจำกัดแค่บางเมือง โดยเฉพาะเมืองสตาร์ทอสใช้ได้ Roving among the stars. สตาร์ทอสกับเมืองใหม่ที่เรากำลังจะไปใน 3.5 นี้พี่สาวยังหยาง Madam Sanhua, I do believe it's been 2 whole hours. Will you be taking me to see the magistrate or not? As I have already stated, the magistrate is not presently at City Hall, so that won't be possible. Very well then. Tell me where she is, and I'll go find her myself. I'm afraid I cannot grant your request. It's been a while, Sanhua. Rover, you've returned. And who might you be? Can you take me to Jinshi? เจ๋งแย่งใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ Hold on. I hope you don't mind waiting your turn. Not to mention this concerns my younger sister. พี่สาวถ้ายัง I'm sorry, but I'm also here for ฟ้า someone ถ้าร่างใหม่ important. อันนี้พี่สาว I need to know what trouble Yangyang got herself into. Wait, are you? หน้าเหมือนกัน อย่างพี่สาว ก็คือมาเพื่อตามหาน้อง
มาเพื่อ Please, ตามหาน้อง forgive Sanhua. I truly did not share my whereabouts with her. เจ้ามีมนาวา นั่นแหละทำไมไม่อัปเดตนั่นแหละ เมืองแรกไม่อัปเดตได้ไง ยุคนี้เขามอเตอร์ไซค์หมดแล้วจินชัวเธอบาดเจ็บเหรอเสื้อขาด It's nothing. Just some scratches. แผลเล็ก Compared to น้ what อย I've gained from this trip, this is merely a small เจ้า jest มีม from นา that วา one. เสื้อขาด My deepest apologies for not welcoming you properly, Miss เสื้อ Soy ขาด Soy. ขาดบางส่ And วน apologies that your มันเหมือน first เหมือน visit เหมื to อนขาด Jinzhou เหมือ is นขาด under นิด such หน่อย circumstances. เนี่ยตามรอยเลยเนี่ยขาดนิดหน่อยเดี๋ยวกูจะเก็บโลไว้แค่ไว้ให้กับพี่สาวดีว่าเพราะพี่สาวแย่ๆมันนี่มันตัวซัพพอร์ตแต่แย่ๆก็อยากได้ว่ะ Well, แย่ๆกูก็อยาก since ได้ Miss เนอะ Sanhua was telling the truth, I suppose I should Yangyang apologize for my da, earlier yeah. rudeness. I came all the Ang way to tola Jinzhou konti to see my lawa sister, ko, only to be yeah. told she's gone missing. I hope you can understand how that feels. อย่างก็น่า I เอา do. พี่สาวก็น่า And จะ I understand the urgency of the matter. Now that Rover is here, I'll brief you both directly. Recently, multiple people have gone missing across Jinzhou. All leads point to Xuanfeng. Yangyang and Chuxia were tasked to investigate Xuanfeng altogether. Chuxia returned gravely wounded, and we've heard nothing from Yangyang. The moment I learned of this, I dispatched messengers via alternate routes to the Mengzhou City Hall. MC ไฟฟ้า But ตี they เข้า have ทุ yet ก to ตัว report แม้กระ back. ทั่ง I also tried sending elite midnight Kailangan rangers looking. to scout Xuanfeng Hold once more, but their gates are sealed shut. No one knows what is happening inside those walls. Xuanfeng Hold, of all places. But you must have a way in. Yes, magistrate I may be, but I am also resonator to Sentinel Jue. Xuanfeng Hold's creator is none other than Mengzhou's Moonfox Sentinel, Qing. As Mengzhou and Jinzhou share borders, the two sentinels laid down certain rules, one of which concerns an agreement regarding Xuanfeng Hold. Should an emergency arise in Xuanfeng Hold, the resonators of each sentinel may go to a designated location and retrieve the token they left. Regarding the specifics of that retrieval, it's not important. The act is done, and what I ultimately obtained, put simply, is a spare key. I can tell the journey was not an easy one. It is, after all, something that can only be invoked in an emergency. However, what constitutes as an emergency is for me to decide. Rover, given your deep connection with Jue, you should be able to use any of its artifacts freely as well. นั่นแหละขาลูกกันอุ้ยขาดอย่างเดียว There is no time to waste. We should go. Forgive me, Miss Soy Soy. I beg your patience just a little longer. The land of Xuanfeng falls under Mengzhou's jurisdiction. Xuanfeng Hold itself is a military stronghold. Generally speaking, as a neighboring state, we are not permitted to interfere in its affairs without due cause. While I cannot dispatch any personnel, as Jue's resonator, I may enter on a personal basis. จินเฉอเธอต้องไปที่จินโฉ
เนี่ยแล้วก็เสียงไปแล้ว Trust me. She's right. If this involves more factions than we think, Jinzhou will need its magistrate at the helm. Besides, you didn't think I'd just sit here and do nothing, did you? Very well then. Rover, Miss Soy Soy. As magistrate, I give you my word. I will bear all responsibility for your actions in Xuanfang Hold. Please, bring Yangyang. Bring the people of Jinzhou home safely. Rover, Tricia is currently recovering at Huashu Academy. Do pay her a visit before you depart. If you wish to learn more about Xuanfang Hold, you may also speak with Principal Investigator Xiangli and Baija there. As for you, Miss Soy Soy... Might I have a moment of your time? There's a matter I'd like to discuss with you, Madam Magistrate. As you wish. I'll answer as best I can. I will meet you at Huashu Academy shortly. We're counting on you, Rover. Roving among the stars. Zombie. Roving among the stars. Roving among the stars.
living among the stars. I sure hope Yangyang's alright. I know. Rover, you have arrived. Yeah. Baija, how's Chisia? She's right here, still undergoing treatment. เอาแล้วไอ้คนที่ยืนตอนที่เราเดินมาก่อนหน้านี้คืออะไรวะ Yang. Don't worry, อ้าว Chisia. และไอ้คนที่ยืน I'll bring ก่อนหน้านี้ Yangyang คืออะไร back. วะเอ้า We should ไม่ step ใช่ว่ารัก outside. ษาตัวอยู่เหรอ She needs rest. Juju came to visit Chisia earlier and spoke about you. Judging from your look, you've already met with the magistrate. Chisia. The Midnight Rangers who brought her back said she was gravely injured. But she still made it across the Dreaming Cavern by herself. She stayed conscious long enough to tell them what happened to Yangyang before finally collapsing. Chisia. No need to worry. She is no longer in critical condition. Her readings from late last night show she's slowly regaining awareness. However, she's still disoriented at the moment. Forgive me, Rover. After I heard, I also wanted to search for Yangyang immediately. But with Chisia in this condition, I had no choice but to... That's right, Baija. Without you, Chisia's condition wouldn't have stabilized so quickly. And frankly, she might have been left with permanent damage. Rover, Sanhua told me about your situation. I take it you'll be heading to Xuanfang Hold soon? ไปเวียนฟาง Do be extra cautious, Rover. Xuanfang Hold isn't just any military stronghold. It's the pinnacle of what automata mechanics as a field can achieve today and for the foreseeable future. It's the masterpiece of Mengzhou's sentinel, Xin. A mechanical city built for the sole purpose of trapping and eliminating tacit discords to keep wider Mengzhou safe. Xuanfang Hold has stood at the border between our two states for over 200 years now. Not a single incident in all that time. It's a living city in its own way that doesn't rely on people to run things. Instead, it uses creations called auto-puppets to fight off TDs. In theory, Xuanfang Hold is Mengzhou's most impenetrable fortress, and because of that exact reason, if something has gone wrong, the cause and the fallout are almost unimaginable. According to Chisia, while Yangyang was being surrounded by tacit discords, Xuanfang Hold's gates opened for reasons unknown. And to ensure Chisia's escape, Yangyang went through that gate alone. Meaning, Yangyang should still be inside. After I joined Huaxu Academy, I submitted several requests to Mengzhou to research the technological principles underlying Xuanfang Hold. But they were all rejected. So I'm afraid I don't know much more about what's actually in there. Sorry I can't be of more help in that regard. That said, while digging through old archives here at the Academy, I did stumble upon a report about Xuanfang. The contents were vague, frustratingly so. But there was a clue. Not sure if it'll help, but... Over 200 years ago, when Xuanfang Hold was first being built, aside from Xin and the forces of Mengzhou, there was another group that left their mark there.
the court of Savante. สภาวะเวท Xuanfang Hold has a long, long history. And that comes with a tangled web of events, each one tied to the next. I could elaborate, but I suspect you'd rather be on your way. Leave Chisia to us. เริ่มหลอนพอๆกับเทสตา Hwashu Academy will take good care of her. Oh, I sure hope Yangyang's alright. Oh, all right. Settle down, Dumpling. Dumpling? Ah, there you are. Pay no mind. I've had this silly bird for years. Dumpling's her name. เกี่ยวต้ม She's in a bit of a mood right now. Probably because she didn't get to see Yangyang. They were thick as thieves back home. There was this one time when Yangyang... Sorry. This isn't really the best time to reminisce. What were you thinking just now? Oh, nothing. Just an old memory. I was thinking about the day Yangyang told Mother and me she was leaving for Jinzhou. I told her that if she'd found her path, then she needn't worry about anything else. Just take that step and go. Only I wasn't being entirely honest with her. Before coming to Jinzhou, I'll admit I was a little nervous. After so many years apart, I wasn't sure we'd still be the same people we remembered. I never imagined. Yangyang said the same thing to me. Oh, did she now? You two are a lot alike, you know. Are we? In some ways, perhaps. In others, not so much. She's determined. She's never wavered or doubted her own choices. My. You seem to know Yangyang rather well. My journey didn't really start until I met Yangyang. No matter how far I've come, no matter how many places I've traveled, meeting her will always be my starting line. So whether it's for everyone who cares about her,
or for myself. I will find her. And I'll bring her back. Well then, shall we be on our way? To reach Xuanfang from Jinzhou, we'll need to cross through the Dreaming Cavern, north of the Gorges of Spirits. Since you've never been, I'll lead the way. Roving among the stars. So, you and Jinshi? What was that about? Oh, just a little exchange of intelligence. It took some persuading, but she did eventually agree to grant me access. Other than that, we talked about you. Me? Well, we may share the same goal, but I still need to know whether the person I'm traveling with is someone I can trust. And besides, Yangyang mentions your name so often in her letters. I couldn't help but be curious. Who is this person my dear sister is so utterly hung up on? And? Did you get the answer you were looking for? That, my dear, remains to be seen. Phimจีนที่แบบเป็นเพลงจีนจริงๆโอ้เลยปฏิกิริยาเปิดประตูอลังการว่ะ Let's press on. So that's Xuanfang Hold. It does look rather magnificent from here. God. Oh.
hard to tell if anything's wrong from this distance. Which means we need to be even more careful. Ah, ปลดล็อกเมืองใหม่แล้ว So far, so good. Yeah. We haven't run into any of those auto puppets Shang Liao mentioned yet. In any case, let's make for Shaft Post Yard first. It's not far. That's where Xuanfang's Ministry of Foreign Affairs is located. There ought to be some clues there. You seem to know your way around here. Not really. I've made a few visits on business, but never ventured far. Xuanfang Hold keeps the tightest security. Every visitor must pass through layers of screening. Not even a fly could get through without proper ID. What if this incident wasn't an act of nature, but a human one? มาดูสวยนะ Then we watch our สวย step. ขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นไปโอ้ยย้ายที่วางดีกว่า There's no one here either. Just as I thought. Our terminal comms went down the moment we entered Xuanfang. Here, take this. A pair of locators. Simple little things, really. They'll show us each other's position and vital signs. The downside is that they have no communication functions. The situation here is unpredictable. We're together now, but there's no guarantee it'll stay that way. Think of it as a safeguard to help us make the right call when it matters most. Besides, our priority is finding Yangyang. We wouldn't want to be distracted by anything else, would we? Still, think of it as a gift from me. Don't lose it, all right? For a gift, it sure feels like a heavy one. There should still be clues around Shaft Post Yard. Let's investigate. So this is a Xuanfang auto puppet. Structurally, it's nothing like the Twin Nova units at Star Torch. But the technical complexity is every bit their equal. Maybe more. And this blade mark.เมืองคล้ายๆเลยคิดว่าเป็นอีกที่หนึ่งเสียหาย4 ตัวแบบช่างมันเอาว่าหุ่นพังแหวนส่งกดเขาผิดปกติเจ้าหน้าที่กระทรวงภารกิจไปแล้วทุกคนอพยพทันทีเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นIs this? หรือว่าหยาง This handwriting? Could it be?
น่าจะหยางแหละ Find anything? Take a look at this, Rover. เฮ้ยต้นกล้วย Where did this fog come from? แม้กระทั่งที่นี่ก็ยังมีต้นกล้วยโอเค This is no ordinary fog. นี่ยังมีต้นกล้วยด้วยเอาเรื่องว่ะอ๋อจุดต้นกำเนิดของที่นี่คือต้นมีต้นกล้วยด้วย Auto puppets! Is this an ambush? These must be the rogue auto puppets Chisia's report mentioned. Stay sharp. Let's take them out together. อ๋อนางซับเราว่ะเก้ No hesitation. The fog is getting thicker. หมอกหนา Numbing my senses. Soy Soy? We need to stay close. อ้าว Soy Soy? Damn it. Not good. Need to find a way out first. Is that the mechanical bird from earlier? Looks like it's trying to show me the way. ตามนกไป Let's see where it takes me. อ๋อหรือว่าเป็นนกหยางหรือเปล่า I'm disoriented. แล้วเผลอรีบเดินอีกไอ้บ้าเผลอรีบเดินอีกอะตับยังที่หลาดไม่ดันเลยเอ๊ะไม่ใช่ไถ Who's there? Easy. I don't mean you any harm. You don't look like you're from Xuanfang. Who are you? Why are you น่า here? จะ ABC แหละไม่น่าใช่ตัวหลัก I came to find someone from Jinzhou. ดูจากหน้าตาไม่น่าใช่ตัวหลัก Jinzhou. So you came through the South Mountain Gate. หรือเปล่าวะ Does this mean Jinzhou knows what's happening here? Are you the reinforcements they sent? That name. I've heard it somewhere. Golden eyes, black hair, and a tacit mark on the back of your hand. Could it be? You're the one from the Battle of Norfolk Barrens. The one who fought alongside General Jian and drove back the Thrunodian Overthrax. Rover? I'm here on behalf of Jinzhou's magistrate. Can you tell me what's happening in Xuanfang? Yes. My name is Yangyang, and I serve under Meng Zhou's Ministry of War as part of the Xuan Triad. But now, I'm the only one left. ไม่ใช่ตัวหลักต้องเรียกว่า 3 days ago, ตัวเสริ one ม of Xuanfang's ไม่ central ถึง courts ขั้น detected NPC tacit แต่ discord เป็นตัว activity of เสริมมาก unusual กว่า scale. ต้องใช้คำ An นี้ elite squad of wardens was sent to purge any remaining TDs. Standard procedure for the Ministry of War. หน้าตาคล้ายๆตัวเสริม That day, ไม่ถึงขั้นตัวประกอบ the moment we stepped foot in the censure court, the auto puppet station there suddenly attacked us. No one saw it coming. The people of Xuanfang Hold, especially the wardens, we all trust the auto puppets completely. They're our main tool against tacit discords and one of the Sentinel's creations, no less. By the time we realized what was happening, so many had already. My 2 fellow Triad squad mates didn't even have time to draw their weapons. Only a handful of us made it out alive. And now... All the auto puppets are going rogue?
Yes. Censure courts are meant to trap tacit discords, but they're ต้น useless กล้วย now. โคตรใหญ่เลย Now they pour into our lands, and the Ministry of War cannot keep up. And that's not all. The Warden Commander has sent countless requests to Mengzhou for reinforcements, but neither City Hall nor the Sentinel has answered. And with every road out of Xuanfang blocked by disorienting fog, the Wardens have no choice but to retreat to the hold. But that is no solution. Not even a poor one. No one can leave the hold, which means Yangyang might still be inside. Have you run into anyone else from Jinzhou, besides me? You don't mean... There was a girl, Yangyang, said she was an outrider for Jinzhou's Midnight Rangers. 2 days ago, during the civilian evacuation, she traveled with us. That's her. Do you know where she is now? No. She volunteered to draw a large group of auto puppets away so we could get the civilians into the hold. We lost her after that. I sent a few scouts to search the Eastern Chuan Peaks area, but we failed to locate her trail. I see. Another dead lead. Do you have anything on you that's connected to her? Now that she mentions it, Soy Soy did give me one of her letters. This is... I'm sure you have a terminal on you. One moment, I'll share the access. Xuanfang Hold has deployed Skywatch rings everywhere to monitor tacit discord activity. They can track frequency fluctuations left behind in different areas. As of this moment, we're lucky they're still working. This letter carries her frequency. With that, we should be able to track some of her previous movements. I'll take you to the Fort Chime Shaft Post. It has equipment that's connected to the Skywatch rings. Locator readings are normal. Soy Soy is safe for now. Like she said, the priority right now is finding Yangyang. You said you traveled with Yangyang? That's right. I hope she's safe. เฮ้ยจิมารู้ใส่ชุดเมฟเหรอเฮ้ยเปิดเจ็บดาวเสร็จกูนึกว่าจะมีอะไรพูดซะอีกโอเค Oh, while I'm at it, I'll unlock access to a cloud ride for you as well. It's a type of transport vehicle developed by Mengzhou's Huashu Academy. เป็นยาน Very useful ภา for ษา quickly วันนี้ navigating ตัวที่ rough พัฒนา terrain. ขึ้นมามอเตอร์ไซค์นี่หว่า Since you แต่เป็น already มอ have เตอ a ร์ไซ means ค์ of อีกแบบหนึ่ง transportation, เหรอ I'll just share the functions เอ้ย with นี่ you. ไงเขามีสัญลักษณ์เหมือนกันเลย แต่อยู่ด้านหลังคอเอ้ยไม่น่าใช่ตัวประกอบแล้วมั้งมีสัญลักษณ์อยู่หลังคอด้วยอ่ะเนี่ยอย่างตอนที่อย่างกำลังต่อสู้อะไรบางอย่างอ๋อนี่ไงทบทวนเส้นทางอ๋อนี่ไงที่เขาบอก
เป็นการบอกเหตุการณ์คร่าวๆใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นอ๋อนึกว่าเป็นการเช็คซะอีก Mother, sister, Rover, I don't expect any of you to leave อ๋อ these ย้อน with anything. ย้อนที่ยังอย่างตอนอยู่ Rather คน say เดียว them ทำอะไร to your ใช่ไหม faces. What I've been through here, ต้องเผชิญอะไรอีกผมอาจจะรีบเร่งเล่นหน่อยนะครับ ก็บางทีปั๊บมันอาจจะไปไวเพราะว่าเร่ง เร่งเกินไปดังนั้นรอดในเรื่องอาจจะไม่ได้รู้เรื่องนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นข้ามดูขนาดนั้น please. เอาเยอะ Date the dateless. Tempest. สัญญาณแดง Should be far enough now. เฮ้ยอย่าใบ้ว่ะต้องมาหรือเปล่า This way. อย่าไปจะไม่ฆ่า Be safe. โอ้ยเกิดอะไรขึ้นได้ยินเสียงคนตายที่มาพลังเป็นไงเนาะอ้าวค้างโดนจุดเวลา Yangyang, these auto puppets, they seem... Watch out! What is this? Why are the auto puppets... Go. I will hold the rear. นี่ไง Paragon Xingqiao, you... นี่ไงไอตัวหนึ่งที่ผมรอเนี่ยที่ I will go ที่ back ค for the ล้าย others. ๆที่ค Do not ล้าย worry. ๆเปิงเยินเนี่ย But ที่มีดาบกระบี่กระบองเยอะเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ก็น่าสนอ๋อ anyone still standing? อย่าง With ภา me. พย้อน Push through. ผมดูไรเดอร์ To Xuanfang Hold. ไรเดอร์แบล็คคูเก้าเป็นตัวดอกดีไม่แพ้กูกาเลยใช่ What a... ก็กึ่งยุคใหม่ด้วย A rafter kite. Why'd it fly here? Ah, that's... Watch your Liangyu! Someone's fighting the auto puppets over there. อ๋อเดี๋ยวเราเป็นคนช่วยท At a time like this, how is that? Everyone, get in formation. Keep them away from the village. Hey, are you all right? I... ำอย่านะดูเลดได้แน่เลยกูว่าแหละแต่เด้อดูเลดฮะ2 ตัวโอ้โหมีริมคอสเพย์แต่ตัวน่าจะ6 ดาวเหมือนกันเหรออืมผมไม่เคยมีว่ะตุยกันต่อ คนเก่าทั้ง2 เรื่องจะไม่มาเล่นก็เถอะ
คืออย่างคุกกะแล้วเราก็พอทราบอยู่ใช่ปะล่ะแต่แบ็คก็คือเหมือนเขาบอกเขาพอแล้ว เออ ก็ถ้าครั้งล่าสุดที่เขามาแสดงก็คือน่าจะช่วงไรเดอร์ไดรฟ์อ่ะไอช่วงเปิดไรเดอร์หมายเลข 3ของมูวี่ไดรฟ์ใช่ปะอันนั้นคือครั้งล่าสุดที่เจ้าตัวโผล่มาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่หลังจากนั้นเขาจะไม่มาอีกเลยเออโกไดไม่มาแล้วถูกมาลูกก็ด้วย But in all these years, nothing like this has ever happened. Many still refuse to leave their homes. อันนี้ Their emergency support orders from the commander. ดาว Everyone outside the hold falls back inside. Xuanfeng has always stood under the Sentinel's protection. How could this possibly? I told you, we cannot reach the Sentinel right now. Where am I? แฟนๆก็รอให้โกไดกลับมาอยู่แต่คงยากแล้วแหละ เพราะว่าแกก็เป็นคนเลือกแล้ว And you are... จริงแกก็ไม่ได้เกลียดหรอกที่แสดงเป็นผู้กาแต่ด้วยความที่แกก็ไม่ได้ชอบหนังนะชอบแสดงหนังอะไรแนวนี้ด้วยไงโอ้ยอย่าไป3 ครั้งติดเลยเหรออย่าไปจะได้ค่าแต่อยากได้ริมูรูเอามาไปออกเฮ้ยลุงแบบนี้อย่าบอกนะได้ใช่ไหมฮะมิริมร่างอะไรอ่ะทำไมมันเป็นสีลุ้งได้มิริมเฉยเลยทำไมไม่ได้เลโมถ้าลงนี่คือหมายความว่าไงวะ5 ดาวหรือมันคือยังไง2 ตัวซ้ำเอ้ยโย่อ๋อกบโอ้ได้กบขาวอุ้ยเจ๋งโหไม่คิดต่อเอฟเฟกต์อื่นเลยใช่ไหมเนี่ยจอแดงเยี่ยมต้องมาแล้วเลอร์จอแดงต้องมาแล้วรีบรู้แบบยอมทุ่มเพื่อเธอเลยนะเนี่ยแค่นั้นที่อุตส่าห์ตั้งใจจะเก็บไว้โคโรโบExcuse me. Oh, you're awake. You almost overclocked and have been unconscious for hours. How do you feel? Anything hurt? I'm fine. I just don't understand what's happening. Name's Liang Yu. I'm a Xuan watcher under the Ministry of War, stationed at Xuanfang Hold. This is Xuanling village, at the foot of the eastern Xuan peaks. Most folks here are locals. Liang Yu, Xuan watcher, Xuanling village. สรุปจะกรอบขาวกรอบแดงก็คือเหมือนกันหมดเลย Now, answer my questions. ไม่มีอะไรแตกต่าง Who are you? Why are you here? And why were you fighting the auto puppets? อย่าวะ I am Yangyang, แต่ดวงมานะเนี่ย outrider and at Jinzhou's midnight แต่ดวง rangers. มาแต่
I came to ดุดเรียน Xuanfang to บ่อย help จังเลย patrollers investigate the recent disappearances in Jinzhou. My partner and I followed the trail through the Dreaming Cavern, but we ran into a large swarm of tacit discords outside the mountain gate. But then it ผมไม่คิด suddenly จะออกแอ opened. นิเมชั่นอื่น To เลย buy ใช่ my ไหมเนี่ย partner time to escape, I went in alone to draw them off. What came after that? เอ้ย You ได้แล้ว already know. Jinzhou. โอ้ได้ Folks แล้ว going missing, รีบ tacit รู้ discords running เม็ด wild, the gate opening เหี้ย by จาก itself. 3,000 เหลือ 1,000 เม็ด Jinzhou hasn't been informed. Mengzhou ได้ won't แล้ answer. ว What is all this? I thought the auto puppets of Xuanfang Hold were meant to aid soldiers against tacit 70 discords. โลอีเวน Why did they turn on the people? I don't know. Nobody does. The auto puppets rebelled? No one is willing to believe it. The auto puppets are creations of Mengzhou's sentinel. Under no rightful circumstance should they ever spill the blood of innocents. And even if someone was pulling their strings, using them to throw Xuanfang into chaos, it's unthinkable. It would mean someone has the means to breach, maybe even unravel the Sentinel's own intelligence. If this was all orchestrated from the shadows, then the only force I know that might be capable of such a thing is... Could this be the work of the Fraxidus? The Fraxidus? That infamous terrorist organization? I can't say. At the very least, we have seen no one in red robes within these lands for a very long time. If only George and Atelier could send 1 or 2 Helmsmasters right now. No. Wishful thinking. George and Atelier. Who are they? A Mengzhou organization devoted to mechanist art. Nearly half the craftsmen in Mengzhou have ties to George and Atelier. When it comes to mechanisms, they're second only to Sentinel Sheen and the Ministry of Development. But unlike the Ministry of Development or Huashu Academy, they don't answer to City Hall. Their leadership rarely shows itself. Now that Xuanfeng has lost contact with Mengzhou, whatever the truth may be, the safety of the people comes first. As for the missing travelers from Jinzhou, I'm sorry. The Ministry of War never received word of them, and in our current situation, I fear we cannot spare the manpower to assist your investigation. Please don't apologize. I have no proof. But I can't shake the feeling that all of this is connected somehow. Besides, as comrades in arms, we should stand by one another. If there's any way I can help, you need only say the word. Thank you. We are short of hands. Many of our soldiers were wounded in the clash with the auto puppets. They need time to recover. Once our scouts have mapped a safe route back to the hold, we'll escort everyone out of here. Until then, I'll go check on the villagers. Much appreciated. The auto puppets could strike again at any moment. We need to get everyone to a safe rally point. And I should talk to the wardens to learn more about Xuanfeng. You mean... Young... He's... I'm sorry, Auntie. We couldn't bring him home. Please, stay strong.
is it? Please hurry. The wardens want everyone gathered in the village square. All right, I understand. Xiaoyi, pack your things. We're going to Xuanfang Hold. We're going inside the big walls? Then can I go see Uncle Cho? We will not trouble Uncle Cho. He's very busy. โอ้บ่ายโมงแล้วข้าวยังไม่ได้กินอะไร Looks like เลย this house is already empty. ตื่นมายังไม่ได้กินข้าวอะไรเลย I've เผล checked อ out ๆว่าจะ most ได้ of the กิน village by ช่วง now. เย็น Time to speak with the warden and see how things stand. เนื้อเรื่องก็ไม่อยากพลาดข้าวก็ยังไม่ได้กินนะ So you're the one who held up more than a dozen auto puppets on your own. ไม่ได้รู้สึกหิวอะไร That is no small feat. Liang Yu said you're an outrider from Jinzhou. I should have guessed. The front lines against tacit discords do not breed ordinary soldiers. Only the finest make it there. I wouldn't go that far. But those tacit discords I fought here, they were nothing like the ones I fought before. They were fast, vicious, like veterans tempered by countless battles. For 2 centuries, Xuanfang's central courts have purged TDs within its borders. Anything that survived the auto puppets and generations of wardens would have to be brutal and cunning. Though to be fair, the auto puppets do the heavy lifting. We wardens mostly support them in combat. Back then, only a few people could face powerful tacit discords alone. The warden commander, the Xuan Triad Watchers, and that elusive Xuan Paragon. But now the auto puppets have turned on us. The Paragon is trapped in a censure court, and of the Triad, only Liang Yu remains. Even if we retreat to the hold, we still will not be able to stop what's coming. Well... It's okay. I don't need comforting. After decades in uniform, you learn to make peace with whatever may come. It is only... If you are willing, comrade, do us one favor. Look after Liang Yu. She has talent, but she is still young. Most days, the other 2 watchers kept her under their wing, like an older brother and sister. She saw them the same way. The battlefield has no place for tears, but any eye can see their deaths have left their mark. A leader cannot afford to show weakness before the ranks. Liang Yu is too proud for that. She will only bury it inside. You look to be about her age, and you are not of the Xuanfang Wardens. So, she might open up to you. Understood. I'll do what I can to help lighten her burden. It's clear she means a great deal to all of you. Of course she does. She lost her parents young and was raised by the whole village. For us, it's hard not to think of her as our little sister. In any case, I leave it to you. It's trying to lead me somewhere. Let's see where it goes. ยังไม่มีคนเล่นจบใช่ไหมเนื้อเรื่อง Speeding up. หลายคนน่าจะยังเล่นอยู่แหละ You! How did you find me? Please, don't tell my family I'm here, อ๋อ okay? ตอนนี้มันมีแค่แบ่งเป็นพาร์ทเป็นพาร์ทเป็นพาร์ท I was just going to the shrine. I
remember, there's a sword there. If I take that sword, then maybe I can... This child, he's hiding something. Did something happen to him? I'd better keep following him for now. เผลอๆเดาว่ากว่าจะเล่นจบนี่ประมาณสัก4 โมง 5 โมงเนี่ยเพราะบทนำเมืองใหม่ด้วย If I have to, I'll take this sword. Careful! That blade is sharp! Leave me alone! I will slay those auto puppets and tacit discords! I will avenge my sister! Ring, why must you put yourself through this? Your little girl is only 3. If you go to war... Forgive me, grandmother, but my mind is made. My husband never came home. A Xuanling brought word that he was slain by tacit discords in the Gorges of Spirits. If I do not answer that blood with blood, then every vow we swore means nothing. Just think, he spent half his life painting Xuanfang's landscapes. How could I watch them be destroyed by tacit discords? Take this Liu Qin to Mengzhou and pawn it. It should fetch enough to see you both through for a time. Once this war is over, I will return to Mengzhou for you. Xuanling, so you birds already know what will happen, don't you? If you do, then go. Take nothing with you. Let it all be buried here. You are the solace people cling to, the bridge between hearts. Do not become an ill omen in their eyes. Do not be messengers of death. Fly. Leave this place. Leave before it turns into hell. Yan! You foolish child! What are you doing here? Big sister? What was that just now? Are you well, young maiden? You look a bit dazed. You were the one speaking with Liang Yu earlier. Yes, I am Jiangun, the village chief. I have watched over Liang Yu since she was just a child. Chief, if I may ask, what is this sword enshrined here? A nameless sword. And because it bears no name, it belongs to every soul who fought in that battle. "200 years ago, the fortress in the Gorges War tore through Xuanfeng. Not only did Mengzhou send its great armies, but most of Xuanfeng's own sons and daughters also took up arms to defend their home. I was not yet born in those days,
I know only what the elders told me. They spoke of a battle so ghastly that the sky itself ran red. For every 10 who went to war, scarcely one returned alive. This sword was found among the ruins of that battle. Its owner is unknown, but this much is certain. The one who wielded it died protecting this land. When the war ended, those who had taken refuge in Mengzhou slowly made their way home. This shrine was raised in the memory of the heroes who fell. That woman I saw, was she going to join the Fortress and Gorges War? Was that the sword's memory? Or... Little Yan, I understand his heart. He and Jingzhe were always so close. We thought those days belonged to the ashes of history. And yet, this land must suffer a new calamity. I wonder what our ancestors would make of this. Were they watching? Even so, we cannot simply sit and wait. It all comes down to what we do. At least for now, there are still things within our power. Chief, I believe this sword isn't just a monument to the fallen. It may also give people the courage to walk forward even in the face of death. Well spoken. Now you make me sound like a bitter old fool. Would you do an old man a favor? Take this sword and pass it to Liang Yu. Let the wardens carry it back to the hold. Tacit discords scour the land bare. A sword is but iron and steel, but it is still part of Xuanfeng's legacy. I would see it kept safe. Of course, Chief. Let me speak with Liang Yu. You had the right of it, Yangyang. The auto puppets were a gift from the Sentinel, and for 200 quiet years we have leaned upon that gift. And yet, it comes down to what we do. What we do. The Chief was right. I should go talk to Liang Yu. Now... Who? Oh, it's you. Do you need something? The scouts have not yet returned, but we cannot wait much longer. Once everyone is gathered, we move. I met the village chief just now. He wishes for this sword to be kept with the Xuanfeng wardens. A sword? At a time like this? Retreat will be dangerous enough. I'd ask everyone only to protect themselves and those beside them, not cold steel. Then I will carry it myself, for now. You... Fine. Do as you see fit. I also never properly thanked you for saving me, and for giving me a room to rest. It's nothing. I've not stayed in this village for years. The house was sitting empty. So it was your home. Just an old house.
Soon enough, this village may be flattened by tacit discords. Nothing left but rubble. Houses can always be rebuilt, but the dead do not come back. Then let's focus on those who are still alive. Is there something else? Let's talk. There is nothing to say. Any other time, I wouldn't press you. But Liangyu, we're soldiers. We have our duties. This is no time to indulge ourselves. My forte allows me to catch the messages the wind carries from far away. ก็ปกติของตู้วงดนตรีอยู่นะครับปกติ นี่แค่2 วันว่าหนักนะใช่ไหมเจอวันเดียวนี่มีนะครับวันเดียวมันเคยมีขายนะเว้ยท่านแบบวันเดียวคือไปเลยอ่ะแบบลิมิเต็ดแบบจะจัดก็ไม่รู้เพราะอะไรสุดท้ายก็มันก็เปิดหายย้อนหลังได้2 วันว่าหนักแล้วแต่วันเดียวคือหนักกว่า The echoes of tragedy. มันมีตู้นึงมันมีตู้นึงน่าจะเป็นตู้สาวเวทมนต์มันเป็นวงดนตรีแนวสาวเวทมนต์ไอ้ตัวละครนั่นแหละมันขายวันเดียวแบบวันเดียวที่ว่าคือวันเดียวจริงๆแล้วก็ไปเลย Even now, those sounds make my heart clench. ส่วนมากก็ตู้วงดนตรีมันก็มันแล้วแต่วงด้วยบางวงก็ขายยาวบางวงก็ขายสั้นอะไรมานี้แต่จริงอย่าไปจริงจังกับตู้วงดนตรีอะไรมากครับเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเราก็เปิดได้ย้อนหลังจากตู้ทั่วไปอยู่ดีแค่ว่ามันจะหลุดให้เราไหมนี่แหละประเด็นเพราะยังไงเดี๋ยวเราก็เปิดได้ย้อนหลังอยู่ดีแหละเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนหรอกไม่ต้องรีบร้อนหรอกตู้วงดนตรีเป็นเน้นโคดีกว่าafraid to look them in the eyes. I know what they're all waiting for. Because I am waiting too. Waiting for someone to step forward. Du Zhong and Qingzhi were that kind of person. Xuan Watchers or not, they would have made great commanders. And yet they died. And I was the one who lived. If only I had seen it, just a few seconds sooner. If my life could buy back theirs, I would. Better? It helps a little, saying it out loud, doesn't it? I think you don't need anyone to tell you what to do. You already know. You're only afraid you won't do it well enough, because some mistakes cannot be undone. But even so, sometimes we just have to go through with it, don't we?
Was that how you all felt too? During the Battle of Norfolk Barrens? I can't speak for anyone else, but by the end, my mind was blank. I fought on instinct, on the will to stay alive. We only won that battle because so many stood with us. And back then, there really was someone who stood in front of me, in front of all of us. But I also know she won't always be there. If I only ever chase someone else's shadow, I'll never truly move forward. I hope next time she and I meet, I'll be able to stand beside her, not behind. The situation at Xuanfeng Hold is still uncertain, but as I said before, the streams brought me here, so the only thing I can do is... You're right. Whatever comes, I have a duty to fulfill. By the way, that song earlier. Song? Oh. Did I hum it aloud? It's a little tune. My mother taught it to me when I was little. I never learned all of it. They say the written score was lost 200 years ago. Now all people remember is a half-forgotten tune. I see. Ôi เพลงอย่างร้องว่ะเฮ้ยโรเวอร์ร่างใหม่จากที่เล่นมามันลงก็สามารถทั้ง3ร่างก่อนเข้ามาหมดเลยหรอมันมีให้ลองเล่นด้วยเหรอวะ You knew this tune before? Or did you memorize it just from listening once? I just thought that it might help everyone breathe a little easier. Maybe it did. You certainly sing it better than I do.มีแบบหนึ่งที่พี่ยังไม่ได้เก็บนะครับแบบไซเบอร์พังอ๋อใช่จริงด้วยถ้าไซเบอร์พังยังไม่ได้เก็บเนาะใช่ในสตอรี่เดี่ยวก็ได้เล่นครับอ๋อถั่วเล่นถึงนั้นแล้วใช่ไหม The Skywatch ring has detected auto puppets moving this way. อันเนี้ย They will จริ reach งๆของ Xuanling พี่ village มัน in ไป about ได้ 2 hours. มันไปไวได้มากกว่านี้นะแต่เรื่องมีปัญหาไอ้ไดซีเนี่ยที่แม่งอะไรวะ Then we have แม่ง no time พา to waste. กูเกมค้า If the ง scouts still haven't บว reported กกับ back, ไลฟ์ส we'll ตรี have ก็ to หลุ move ด and เพราะ scout as ได we go. ซีเลยไปเคลมพื้นที่เสียเว Scouting ลา is แบบ part of an outrider's duties, 10-20 and my นาที forte มัน can help me แก้ avoid อะไรได้ danger.
เลยพาเสียเวลาเล่นเลย Here are the coordinates for the garrison แต่ camp ที่ outside จะ the เล่น city. ต่อเนื่องได้แบบ There will be ชิว people ๆต้อง waiting มา there เสีย to เวลา receive เพราะไอ้ไดสีโง่ Once you arrive, have the guards send the route by rafter kite. We'll move out as soon as we have it. I will have the officer in charge unlock the cloud ride for อ๋อ you. เล่นถึง Should save ตร you ง quite นั้ a น bit เล of ยใช่ไหม time. ผมพี่กำลังไป ผมพี่กำลังไปเพราะว่ากูมาเสียเวลาเพราะไดซีนี่ไง I was expecting you. Hand me your terminal. I'll grant you access to the cloud ride. It's a joint project of Guangzhou's Huashu Academy and the Ministry of Development. Leaves any glider in the dust. If you're heading to the camp, there's a side path nearby. The eastern Xuan peaks are treacherous, and the disorienting fog hangs thick through much of it. Be careful. เดี๋ยวรีบเล่นให้เร็วที่สุดแล้วกันรีบเล่นให้เร็วที่สุดแล้วกัน First, I need to get a sense of the terrain. Better find a vantage point. Against the winds. That path over there should avoid most of the auto puppets. Worth taking a look. Over there, rogue auto puppets. They're really closing in. I have to move faster. This must be the disorienting fog that Morden mentioned. Visibility's too low. We'll have to find a way around. That must be the garrison camp Liangyu mentioned. Looks like there are still soldiers there. I need to make haste. The cloud ride. It's easier to handle than I expected. She said would love this. I wonder if she made it out safely. I'd best hurry. รถไอมีไม่ใช้เวร อะไรแดงๆวะ Beware auto puppets. ไป Not many of them. อ๋อไอ้ตู้เหรอ We might be able to end this one.
please. Deference! Storm, hear my command! Speeding up. โอ้เก็บทีเดียวได้แล้วเหรอโอ้เดี๋ยวไม่ต้องเก็บทีละอันละก็คือเก็บทีเดียวได้เลยก็ดีว่ะ Speeding up. Those are Xuanfang Wardens, the Yangyang scouts. This must be them. No sign of life. Too many. Engaging them would cause too much noise. Need to find another way. Speeding up.โคตรไกลอ๋อนี่คือเสารอบนี้ใช่ไหมมันมาเป็นนี้เลยวะ Speeding up. เล่นเสร็จนี่คือต้องไม่เปิดเสาต่อแล้วเนี่ย Halt! Who goes there? Identify yourself. So Watcher Liang Yu sent you to map a route. Good. We've been waiting a long time. Also, I found scouts along the way. They're all ready. I see. Thank you for telling me. They were long overdue, so I feared as much. No time to lose. We must send word to Liang Yu immediately. Good work. The camp is just ahead. I'll find you a place to rest. Speeding up. I hope everyone makes it through safely. Excuse me, miss. Do you have a rafter kite with you? If it's not too much to ask, could you let it carry a letter for me? A letter home to Manzhou. You mean to... I've been away from home for many years now. Now Shangfan has fallen into chaos. I may never see my wife and children again. This letter is my last wish. I asked every soldier in the hold, but they all say that under these circumstances, every rafter kite must be reserved for military reports. Please. It's all right. Give me the letter. Thank you. Thank you. Oh, thank you. I hope the first thing his family sees is not this letter, but the man himself returning home. Father, Mother, Rover. Sister said she'd come visit Jinzhou soon. If she can't find me, will she worry? Maybe I should write down what I've seen here.
If nothing else, I can put the clues in order. Perhaps it will help whoever reads it. Since entering the land of Xuanfang, I have been set upon by both auto puppets and Tessa discords. For what cause I was targeted, I cannot say. But this somewhere along the way, a mechanical bird began to follow me. The locals call it a rafter kite. They say it was modeled after a spirit bird that once dwelt in Xuanfang. It is remarkably clever. In Xuanling village, I met Yangyang. She is young, yet she already holds the title of Xuan Watcher. She told me of the chaos that has swept across Xuanfang. Her squad mates were slaughtered in a censure court. Something in her reminds me of who I once was. If I can, I will lift some of the weight off her shoulders. The auto puppets meant to purge tacit discords have gone rogue. If only I could gather some clues through the streams. Really? None of them managed to... Yangyang, thanks to you, we slipped past the auto puppets and TDs. We were blessed to make it with no losses. As long as everyone is safe. The hold is just ahead. Once we catch our breath, I'll have the guards clear passage and escort everyone inside. As for your case, the commander has been collecting intelligence by Rafter Kite. Once we reach him, we can decide our next steps together. Understood. And with any luck, Mengzhou may already have reinforcements on the way. I hope that is the case. Next. How? We should have avoided all of them. Fire the signal! Rally the hold support! Too fast! There's no time! Battle lines! Cover the civilians! Buy them time to fall back! That won't hold. We're outnumbered 3-1. The line will break. Yangyu, one of us has to stay behind to hold them off. Then let me stay. Liangyu, you are a captain now. Don't lose sight of that. I'll play decoy and draw them away. Trust me, I've done this before. There are too many for one. If you ask me, we need 3. At least 3. You! Watch her, Liangyu. The hold is answering our signal. Liangyu, I'm not making it. Go. Stay calm, Yangyang. You must stay calm. Make the right call. So everyone gets to. Yanlang, Mingyu, go to help Yangyang.
formation, fall back as fast as you can. Yes! I need to leave these artifacts another way. No one can hold that many alone. Don't let them surround you. We wardens know these auto puppets better than anyone. There's no way we let a Jinzhou Midnight Ranger bait them off by herself. You. Hey. Thank you. Both of you. Storm, hear my command. Tempest. Dang you! Damn you! Die! It's finally over. I'm sorry. If I'd only gotten here a little sooner. Now you sound just like little Yangyang. I'm alright. Just need to rest. Some rest and I'll be fine. A pity. That boy, Mingyu. Quite a few girls had taken a shining to him. Right. I. Where am I? Zenaro. But how did I...
Is it over? Xuanling, tell me. Yuan Fortress, did it stand? Please, I still had things I wanted to say. Phải đó. Are you all right? I think I can feel my legs. Where's everyone? Don't know. Not many left, I guess. We held off the first wave, but the next one. Hey, Xuanling, do you think we'll win this? Either way, I'm afraid neither of us will live to find out. Speeding up. Xuanling. Are those Xuanling birds? Thank heavens. You didn't all. Go now. The village is all ready. Promise me. Go and see if there's still anyone. Take them away. Away from here. Why? Why? I don't want to die. I can't die! My brothers and sisters, my parents, my wife and children, they're all waiting. Tacit discords! Tacit discords! Those cursed, wretched tacit discords! Killing you 100 times, no, 1,000 times would never be enough! First regiment is reached! Second regiment! Hold the line! Do not let down this one! Keep moving! Don't get them an opening! Where are our residents? Are any of them still alive? How many battles have been fought in this place? And how many more are still to come? These sounds, they just keep flooding in.
Don't cry. Don't cry. Let the Xuanling hear your song. Then they'll come. They'll come to take you home.ทุกคนตายหมด绚丽飞，飞过江，水泱泱，山茫茫。明月光，月光照着影子长。海内西川四方，万一莫相忘。绚丽飞，飞断肠。天苍苍，地茫茫，明月光，悠悠夜凉。海内西川四方，欢啊你我娘，千万莫相忘。คนลุกนิดๆเลยเนี่ยมาได้ยังพลังใหม่ฮะหยังมาได้ยังพลังใหม่อันนี้คือยังไงเก็บดวงวิญญาณใครเนี่ย Another wave of tacit discords will be here any moment. Good. Then we have arrived at the right time. Our orders are to reinforce the western second front. Fellow artisans, ready the blade puppets. George Atelier has poured years into this generation of blade puppets. There is no better test than real combat. Yuan Fortress was built by the Ministry of Development and George Atelier. It is the pinnacle of human intellect. Mindless tacit discords cannot be allowed to undo that. Yes, sir! George and Atelier. Liang Yu mentioned them. A Mengzhou organization devoted to the mechanist arts. Excuse me? I'm back?
Xuanfang is not exactly peaceful these days, young lady. This ground is dangerous. It would be wiser not to linger here. Sir, that advice applies just as well to yourself. Wouldn't you agree? Oh, my apologies. I misjudged you. You carry a military blade, so you are a soldier, I take it. It's only that your face is new, and you do not dress like one of the wardens. I'm with the Jinzhou Midnight Rangers. Why I've come to Xuanfang? It's a long story. Not for this place. Since you've questioned me, perhaps you can offer your own name and identity in return. As you said, this place is not exactly peaceful. A civilian wandering alone through these mountains is unusual, to say the least. Of course. My name is Muyu. I am an artisan under the Xuanfang Ministry of Development. If you do not trust me, I have my badge with me. Yesterday, on orders from the Ministry of War, I went to a nearby censure court for routine maintenance. But before I even made it inside, I watched the auto puppets go rogue. They attacked the wardens escorting me. I was fortunate. I lived, but I had to retreat deep into the cliffs. Only once I was certain the auto puppets had moved on did I dare come back out. Then I found you here, looking rather shaken. Judging by the area around us, you must have endured quite a battle. Did you fight all these auto puppets yourself? Remarkable. There's something about this man. Since you're a Ministry of Development artisan, let me escort you back to the hold. This is no time to return to the hold. I must get to the Western Fang Peaks now. I must not dally. The Western Fang Peaks. Why? What's there? The Western Fang Peaks houses the Skyworks, Xuanfang's largest auto puppet production plant and tacit discord disposal facility. If that place falls, rogue auto puppets and tacit discords will spill into every corner of Xuanfang. The consequences are unthinkable. In truth, when I reviewed the patrol routes of the auto puppets days ago, I noticed a few had deviated from their assigned paths. Auto puppets are self-operating machines. At first, I assumed a few units had suffered minor faults in their circuits after fighting tacit discords. But now it seems the rebellion may have started from there. เหมือนหลายคนยังเล่นไม่จบเนาะ And the point where all those rogue units' paths converged was the Skyworks. หลายคนยังเล่นไม่จบ So เลย you นี่หว่า suspect the answer to why the auto puppets went rogue might แต่ be ก็ตาม there. แต่ก็เดาไว้ก่อนว่าประมาณ Precisely. 5-6 ชั่วโมงในเรื่อง We still don't know why the auto puppets malfunctioned. If, as you say, auto puppets and tacit discords have gathered at the Skyworks, then how do you stay safe if you go there alone? The Xuanfang artisans spent generations crossing mountains and valleys. That is how the hold was built. I have inherited a measure of that nerve. Besides, Xuanfang is now on a knife's edge. Everyone thinking only of their own survival is hardly a wise strategy. But still, young lady from the Midnight Rangers, your skills are extraordinary. Were you to come with me, perhaps my safety would be much less of a concern. The disappearances in Jinzhou also began around that same time. I can't ignore this lead. And whether he's telling the truth or not, I can't just leave this man on his own. All right, I'll go with you.
Excellent. Then let's not waste another second. ส่งจดหมายเรามานั่นก็ But คื the อ ruins of มีนก Yuan คอย Fortress ส่งจดห lie มาย between the ให้ eastern and western Fang peaks. How do you plan to get there? That is no problem. We artisans know every mechanical structure in the land of Xuanfang, and that includes Yuan Fortress. There's an old passage through the ruins that connects to the western Fang peaks. Rarely used now, but I know of it. This is the entrance. The fortress has been abandoned. No auto puppets to concern us. I will lead the way. Yes, thank you. เดินแบบด้านข้างเหรออุ้ยมาเป็นเหมือนหน้าจอเลยอ่ะ These are traces of the Fortress and Gorge's war. Correct. When that war erupted, tacit discord swept into Xuanfang. The main battlefield was this fortress, built by Meng Zhou in earlier days against these monsters. Those symbols on the mechanisms. The construction was overseen by both the Ministry of Development and Zhuo Jun Atelier's Grand Helm. It would be strange if the Atelier's marks were not here. The Yuan Fortress battlefield. มันมาเหมือน Even เป็น after all ส these ตอ years, รี่ it still feels so. เฮ้ยสู้แบบด้านข้างว่ะ At the time, the tide of tacit มาเหมือน discord เป็นหนังเลยอ่ะ มาเหมือนเป็นหนัง Meng Zhou Senmei, นิทานเลยอ่ะconcluded that the ไอ้ดิ fortress มันมา alone เหมือน would เป็นนิ not ทานเลย withstand แบบ their onslaught. ต่อสู้แบบด้านข้าง She turned to powers beyond mortal understanding. With the authority of her station, she raised Xuanfang Hold atop the ruins of Yuan Fortress. It was meant to be the apex of automata mechanics. Once complete, as the Sentinel envisioned, its very architecture would redirect and eliminate tacit discords. A mechanism so vast, so intricate, so perfectly ordered, that no mortal hand could ever hope to build it. Unfortunately, They were using themselves as bait, luring tacit discords into the censure cages. against a tacit discord outbreak, the forces stationed in the fortress and the Atelier's blade puppets were little more than straw and mud. And yet, because of them, so many others were spared. This damage, it isn't just from tacit discords. It looks more like some kind of explosion. Then it seems you do not know how the fortress and Gorge's war truly ended. That is to be expected. Even now, to most of Meng Zhou, it is little more than a memory of suffering.
when they realized that no amount of human effort could ever drive back the tacit discords. When every hope was exhausted, every option spent, Mengzhou's last defenders detonated the entire Yuan fortress. After that, a higher will descended upon Xuanfang and brought that gruesome war to an end. No, this isn't right. What went wrong? Weapons? Mobility? Or is it... No! Damn you, tacit discord. จะบอกนะว่าคนนี้คือที่เป็นตัวละครชายคนนั้นน่ะน่าจะใช่เพราะว่าหน้าตามันดูคล้ายกับตัวละครของผู้ชายมากเลยน่าจะเป็นHow fascinating หรือเปล่าหรือไม่ใช่ ไม่น่าใช่ไม่ใช่ The most uncontrollable part of a person remade into the stepping stone toward แล้วอยู่ดีก็มี perfection. แต่รักบนแขนเฉยเลย Is that not putting it to its best use? จุดต้นกำเนิดแห่งวายร้าย จุดต้นกำเนิดแห่งวายร้าย What is it, young lady? The Skyworks lies just ahead. We may soon learn the reason for the Auto Puppets' rebellion. Your right eye. This eye? Pay it no mind. An old wound left by a tacit discord years ago. Nothing more. หรือเปล่า This encounter, was it during the Fortress and Gorges War? Interesting. You couldn't have known me before. And no one alive in Xuanfang knows the particulars of my past. When people speak, they always try, without knowing, to hide what they leave unsaid. Unfortunately, I'm very good at seeing it. Oh, you possess that ability. So then, I assume you saw something in that Sonoro, didn't you? "200 years ago, you were with Georgian Atelier." Georgian Atelier. Even now, the name elicits a certain fondness. A so-called gathering of geniuses, eccentrics, and madmen. A sophisticated nursery. In the eyes of a higher will, what difference is there between the wisest human beings and the cleverest colony of ants? The destination lies plainly within sight, and yet the sentinel only watches from a lofty perch as the ants line up and march in circles. Meaningless circles. Fire has burned in this world so long, the world has forgotten how the fire began. The first flame was stolen from the gods by none other than human hands. You're the one behind all of this. I'm not behind anything.
Please do not demote me into one of those dull schemers. The sort you've likely heard of. The Fraxidus. I am simply finishing a research project. To do that, one requires experiments for supporting evidence. You can save that speech with the Ministry of War. I am a man who values efficiency. To waste even 1 second on anyone or anything unrelated to my purpose would already be excessive. I only revealed myself to you here because I determined it was necessary. You lavish so much attention on others, and so remain stubbornly blind to your own nature. Pitiful. The way you live is no different from burning a chine for kindling and boiling a crane for broth. I can sense it. The reverberations formed from your frequency are the perfect medium. The one I have long sought. 100, no, 1,000 ordinary reverberations could not compare to you. From the moment we met, you've done nothing but talk at yourself. I don't understand what you're saying, and I don't care to. But I do know this. The wind will not carry these words anywhere. Your madness ends here! อ้าวไม่ได้สู้ใช่ไหมแต่ตัดภาพไปที่เราต่อ คือไงอ่ะทบทวนเส้นทางอ๋อเราเลือกได้เหรอว่าเราจะไปเล่นตัวละครอะไรใช่ไหม The frequency trace ends northwest of the eastern Xuan Peaks. Either it's heading somewhere a Skywatch ring cannot monitor, or... Wait, there's something on the back of this letter. These marks. Were they left by the streams? Skyworks. Skyworks? Yangyang actually mentioned that place? A factory in the western Fang Peaks. It's where Xuanfang Hold produces its auto puppets and disposes of tacit discords.
The Ministry of War just flagged it. They say the Skyworks has become a hive for rogue auto puppets. Even the Xuanfang wardens in the Ministry of Development can't get close anymore. You think Yangyang went there? She went out of her way to leave us this message. I can't ignore it. What about you? What's your move? The hold is under siege from all sides. My commander's order was to reach Jinzhou through Shaft Post Yard's mountain gate to call for reinforcements. But the gate is sealed. There's no other way out. If I do nothing, I'll just be waiting for death. I'm coming with you. If Yangyang went to the Skyworks, she must have sent something important. Besides, I owe her a great debt. Only the Skyworks has become a den of horrors. 2 souls alone may not be enough. We'll just have to find out. Right. You mentioned earlier that the Sentinel of Mengzhou is missing. Well, she holds a residence in Xuanfang Hold, but the doors have not opened in a long time. The Warden Commander tried to contact her many times, but received no response. We're missing too many pieces of the puzzle at this point in time. Agreed. Let's hope we find some clues at the Skyworks. Roving among the stars. I was wondering, did you come here alone? No. I had a companion. We got separated before I ran into you. Was it because of the disorienting fog? Aren't you worried about her? I am. But we agreed we'd stick to our own goals unless things got really bad. She knows what she's doing. This fog won't stop her. Is that so? Then we should pick up the pace too. These are... Someone fought an entire squad of auto puppets here. The traces on the remains. It was Yangyang. Really? Then we should be able to track the frequency she left behind. Hang on, Yangyang. These auto puppet kernels. Abby? Yep, what's up? No, absolutely not. It looks nasty. Ugh. My stomach isn't a trash can. Fine. If you say so, I'll do it. It's all for Yangyang, okay? Even if I get a stomachache, I'll still do it. That tasted awful. What did you taste? Well, I'm not sure how to put it. The frequency was messy, like
Like a billion math formulas all tangled together. Looking at it makes my head hurt. It's weird. On top of that string of numbers, there's a ton of emotions. Rage, regret, disappointment. A machine isn't supposed to have emotions. Could that be what's causing them to go rogue? Too much bad juju. My stomach's feeling all kinds of wrong. I'm out. Gotta crash for a bit. Wake me if something goes down. Were those emotions implanted? Or... Sorry, but what was that thing back there? You mean Abby? That's my echo. It has a big appetite. I guess I bet him. For an auto puppet kernel to possess emotions similar to those of people, I've never heard of such a thing. For the Ministry of Development, auto puppet technology and the hold itself both originated from the Sentinel's black box. The fighting stretched all the way here. Yangyang. She did this alone. Watch out! These things aren't dead yet. One with the sound. Ôi, bug quá nè. Ấy da, bug quá. Ấy da, bug vừa mới thêm. Ơi,มีเสาไว้เนี่ย Are you alright? เสาเปิดแล้ว I'm fine. Just been overusing my forte the last few days. I'm a little tired. เจอหยางแล้วถึง On the จะได้ other ร่าง hand, ใหม่ อ๋อ you look like you've barely broken a sweat. Let's just say I got plenty of practice against humanoid weapons back in the High ประมาณ Road. 6 ชั่วโมงเนาะถ้าเกิดตีเวลาไป Compared to everything else, fighting is the easy part. Just what kind of life have you lived? Leave it to me. เอาอีกแล้วอ้ายเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเปิดเกม เอาอีกแล้วไนท์สัตว์ไดฟรีเดี๋ยวถ้าอัสโตมมาให้อัสโตมมันเคลียร์ให้ดีกว่า เกมอื่นไม่เป็นอยู่เกมเดียว โอ้ยบ้าบอมันละ ดีครับเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ไอ้นี่ไดฟรีมันมันเลยทำให้เกมมันดับ แล้วก็ OBS ดับด้วย
ไลท์ซีอยู่ดีพื้นที่ไม่พอก็เลยแบบดับทั้งคู่ พื้นที่ก็ชอบมีปัญหาบ่อยๆเกมอื่นไม่เป็นอยู่เกมนี้เกมเดียว ที่ชอบแบบเวลาเล่นทีไรมักจะชอบมีปัญหาที่ตามมาทุกทีสมก็เป็นเกมแดกเครื่องจริงๆ กี่โมงแล้วนะบ่าย 2:40จะบ่าย 3ยังไม่ได้กินข้าวเฮียเลยเนื้อเรื่องก็ต้องเล่นข้าวก็อยากกินแต่ก็ไม่อยากเว้นเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ถ้าสตาร์เร็วมันปล่อยชิวๆได้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้วะไหนบางคนเล่นจบหรือยังอยากรู้ยังอยู่บางคนชื่ออะไรเปิดกาชาเฉยๆใช่ไหมอ๋อ
ส่วนมากสแตนดาร์ดก็มีแต่ไอ้นี่ไอ้ดูไลท์ไอ้นั่นเอ่อ Leave it to me. เริ่มใหม่ Obstacle trains detected. อย่างน้อยจะไม่รู้อย่างหนึงคืออย่าหาทำอะไรที่มันเป็นเรทมันเยอะ Nowhere to hide. อ๋อเดี๋ยวได้ตีเลเตอร์ไม่ทัน One with the sound. Break down. ได้ตีนับวันกูว่าเลิกพื้นที่น้อยละอ้าวเอาเกม Someone treated their wounds here. It must be Yangyang. She's injured. It must not have been too serious. She doesn't appear to have stayed long. How many auto puppets did she fight? They do attack humans sometimes, but she doesn't seem like the type to provoke them. She must have found something. Maybe the source of the auto puppet rebellion. These tracks. It's a cloud ride. She took one to the Skyworks. Let's keep moving. The wind. Yangyang's doing. She left it for us. เธอขับมอเตอร์ไซค์โอ้เนี่ยอย่างหยางเนี่ยทำมอเตอร์ไซค์อยู่ กลับ This มา is จากใครรอที่ Yangyang's จะเอา cloud มอ ride. เตอร์ไซค์นั้นกลับมาด้วยท่านพีไม่ได้ But where is ท่าน she? พีไม่ได้เปิด เว็บไลน์ด้วยใช่ไหมหึ This is Yangyang's. How unexpected. Uninvited guests at a time like this. Let me guess. It was that foolish girl's rafter kite that led you here. Who are? A watcher who slipped the net. It seems I miscalculated the Paragon's capabilities. You. Where's Yangyang? Yangyang. So that is her name. A shame, really. She could have contributed to my grand experiment. Instead, she chose the path of self-destruction. Interesting. Black hair,
Golden eyes. You match the description given by the woman in red. Such a shame. You fancy yourself a hero, but you're too late. Far too late. The experiment is nearing its final stage. Soon, Xuanfang Hold, this little toy box at the center, will finally realize its true value. Come on. What else can we use? That man. He's the mastermind behind the Auto Puppet Rebellion? Hurry! We can't let him get away! Just now, he spoke like he knew you. Have you met him before? No, I don't think so. The woman in red. Did he mean a Fraxidus overseer? Leave it to me. One with the sound. The show begins. One with the sound. None shall whisper. Those people over there. How dare they use censure cages on civilians? We need to get them out. Oh, thank the heavens! Thank the heavens! I thought my time had come. Are you Uncle Dong from Jinzhou? You... Aren't you Rover? Oh! What a relief! Everyone! Rover has come to save us! Are you the ones Yangyang was looking for? The missing people from Jinzhou? Yangyang! Huh? She's here too! Oh, long story short, I was on my way to Menzhou to visit family. When I passed through Shanfang, I ran into a group of masked brigands. And it wasn't just us. They seem to have seized folks from all over these lands. Demons take him. What's that man plotting? Oh, yes, you must hurry. They've been taking people deeper into the factory, and no one ever comes back. We will do everything we can. พี่จะคอสอะไรไป TTS ครับ ไม่รู้พี่ ไม่รู้ว่าไม่มีเงินซื้อชุดคอสเพย์ก็คงใส่ชุดทั่วไปแหละพี่ไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศ So ษ relentless. Do you truly believe your actions can change anything? That unfounded confidence is simply arrogance wearing a mask. If you posed even the smallest threat to my plan, would I have let you come this far?
ยังมาแล้ว Go! Leave this to me! A ghost that will not rest. But even a variable like you still falls within my mind. โอเคสะพาน You wish to charge at windmills? Very well. I will indulge you. Go on. Strike it. Break it. Tell yourself you are saving something. It will be your only triumph. Yangyang! Leave it. These attacks have no effect on it. Disperse. Hopefully this helps. One more time. Bad timing. Is being affected. Is it using the Sentinel's own technology? Sweat as I thought. Useless but not enough either. I was ready to fight will drag on. พลังใหม่จะมาแล้วใช่ไหมพลังใหม่จะมาแล้วใช่ไหมภาพสายฟ้าพี่สาวเรื่องอย่างมาแล้ว This was never meant for you to wield. Thus, I ask you a vow. The moment you choose to defy the ordained course, you must be ready to bear the cost and never ever forsake this city. นี่มาแล้วย่ามาเรียLeave it to me. ดูสิเราบอกว่ามันคือการมาสัมภาษณ์ใช่ไหม No hesitation. Decisive moment. นี่เลยเพื่ออ๋อนี่ไงดึงด้วย I sense your weakness. One with the sound. One more time. Strike from the shadows. No hesitation. Strike from the shadows. I sense your weakness.
over. Yangyang. You're awake. That was you. You brought Rover here. This isn't a dream, is it? If it is, it's far too... Hey, relax. Feel that? I'm right here. Yes. You're just much earlier than I expected. And yet, much later than I'd hoped. I'm sorry. I couldn't stop him. No, we couldn't stop him. Oh, did you see Chixia and Jinzhou? Is she okay? Those wounds she suffered from the tacit discords were... Thank goodness. Next time, don't throw yourself into danger like that. I suppose it's a bad habit I picked up without realizing. After all, a certain role model of mine likes to rove the world and send back stories of her own reckless adventures. Breaking that habit now might be difficult. But you're right. I owe everyone an apology when we get back. And I'm sorry for making you worry. Don't lose it again. Okay?
Liang Yu, you're here too. I've been standing here for a while. Are you okay, Yangyang? I'm all right. Liang Yu, the civilians, did everyone make it back to the city? They did, thanks to you. I didn't see Yangyang and Mingyu. I fear they have... I'm sorry, Liang Yu. Couldn't... Say no more, Yangyang. Apologize to anyone you wish, but not to me. This burden is mine. This failure is mine. Let me bear it alone. The architect of the rebellion has fled. Now we must decide what comes next. Rover, the bird that delivered the token just now. Could it be... my sister? I see. It seems your other companion has made some progress elsewhere as well. Then that is where we go first. I need to report the situation at the Skyworks to the Warden Commander, and the rescued civilians need to be settled. I agree. We should pool what we have learned. จริงๆแพทนี้มันปรับออโต้ซอยให้กับนังแหยงปรับตัวเลือกอัตโนมัติ Rover, weren't you in the อ๋อ high ปรับตั้งค่าให้อัด What brought you back ก็ so คือเราไม่ suddenly? ต้องมาเสียเวลากดแล้วก็คือปล่อยให้มันอ่านอัตโนมัติเองเลย I just didn't expect all of this to happen the moment I returned to Jinzhou. คือไม่ต้องมาเสียเวลากดแล้ว I've dragged you into trouble again. ก็คือมันก็อ่านให้ Nothing I'm not มัน used ก็อ่าน to. ให้อัตโนมัติเองโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากด Seeing you safe is the most important thing. Looks like we're almost at Xuanfeng home. You're right. I wonder what the situation is like in there. อ๋อตัวเลือกช้อยในการตอบนะ อ๋อบอกคือไม่รู้ตอบอะไรตอบให้เลย It's nothing. Just there was something I wanted to say back there, but the moment passed and then เห็นมีฟังก์ชัน felt อัน a นั้นอยู่ little too late. It's fine. Go ahead. Long time no see, Rover. Long time no see, Yangyang.ต่อไปเส้นทาง อ๋อ ก็คือแบ่งเป็นบทให้แล้วเชื่อว่าเราเลือกว่าเราจะบทไหนก่อนก็ได้ใช่ไหม
It's not natural. Dumpling, are you all right? Oh, it seems to be confusing my senses. Dumpling, go check if there's a way out. แต่น่าจะสำหรับผู้เล่นใหม่มั้งใหม่ไม่รู้แต่ระบบแต่ว่าระดับท่านแต่ผมว่าระดับท่านพีแบบดูเรื่องเข้าอัตโนมัติดีกว่าผมไปแล้วล่ะสุดท้ายมันตอบข้อไหนมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรหรอก Looks like we got separated. The fog is blocking the way back to the gate. It feels deliberate. กูจะเข้าไปเปิดเตา Everything looks normal. ติดอะไรวะ With her skills, she should be able to get out of here safely. Seems I have no choice but to press on. ท่านก้มดูไม่ผมไม่ได้ดูเนื้อเรื่องผมเล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยในมือถือนี่แหละ A village. Tacit discords tore through here. ตอนเนื้อเรื่องดำเนินเรื่องมาเลยตัวเลือกที่ผม No wounded. ไม่เป็นไร They must have evacuated before the ผม attack. ก็ไม่ใช่ว่าก้มดูนานหรอกผมก็ก้มดูด้วยดูจอด้วยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบก้มนานอะไรขนาดนั้นนะท่านไอ้ที่ก้มดูไม่ใช่นะอ่านแชทเนี่ย More of that fog อ่านแช here. ทด้วย I should ดูโซ probably เชียล find มี a เดี way ยด้วยเนี่ย around just in case. ไอ้ที่ก้มดูไม่ใช่นะอ่านแชทเนี่ย อ่านแชทกับเรื่องอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย มันจะจบตอนไหนน้อเฮียเผลอทุ่มนึงเนี่ยข้าวยังไม่ได้แดกเฮียเลยข้าวยังไม่ได้แดกเลยมันคือมันเป็นเกมที่แบบละสายตาเนื้อเรื่องไม่ได้จริงๆว่ะ ไม่เหมือนกับสตาร์เรียวที่แบบมันยังชิวๆอะไรได้อยู่ตอนเนื้อเรื่องมันไม่ได้จริงจังแต่นี่มันจริงจังกินอะไรคล้ายๆอักไนเอ็นฟิวNow? Bye. ล่อให้ Hey, over here! This trick won't hold them for long. You don't want to die, get into the fog. แต่อยากถามตัวเองว่าทำไมตัวเองไม่เล่นสักทีแล้ววันนี้มีไลฟ์ใช่
Here, take this. It'll stop the fog from messing with your head. Picked it up from a fortune teller in Mengzhou. Supposed to calm the mind. Thought she was full of it. You know those Jianghu types. But wouldn't you know? It actually works. About time. This job's becoming a real pain. If I'd known Xuanfang would turn into this kind of circus, I'd have listened to my master's old lady. Saved up a little nest egg and quit while I still could. You... Hey, don't tell me you don't recognize the man you hired. What, trust issues? Come on, look at my gourd. That'll prove it. Preloaded frequency data. The terminals were set to alert each other when we drew close. Then you, cat of the Netherlamp, I presume? The one and only. Suppose that makes you the Chongming pruner herself. You've been hiding your identity this whole time. Not the sort of thing you share with any Tom, Dick, and wandering rogue, I imagine. So, what changed? Why come to Xuanfang at all? With all that is happening here, I should think you'd already possess certain insights. No? Ah, you mean the sudden auto puppet rebellion. Think Zhuojuan's ateliers got their hands in it, do you? In Mengzhou, their flower-veiled puppet Grand Helm hasn't made any moves. She doesn't seem to give a crap about Xuanfang, as far as I can tell. 10 years I've been at this. Tracked every operative Zhuojuan atelier sent to the Ministry of Development. Every single one, except... Oh, sorry. Say any more and I'd be out of a job. And I happen to enjoy eating. Anyway, I did what you asked, mapped the whole Fogvale Pagoda top to bottom, just like you asked in your letter. Right then, if that's everything, I'll be off. Believe it or not, I do have honest work from time to time. Wait, one last question. Did you happen to come across a girl with a blue hat? Hair with feathered tips? Huh. Those features are hard to miss. If I'd seen her, I'd remember. Sorry, doesn't ring a bell. I see. What, is she, important to you? She's my sister. She shouldn't have come here. And I shouldn't have come here either. What's that saying again? All right. The fairest judge fails family feuds, let alone a street rat like me. Looks like my work here's done. Well, Chongming Pruner, I'll be on my way. If you're aiming to get into that Fogvale Pagoda, head north. The Elseway Shroud's your ticket in. Look, I don't know if you're hunting a person or a prize. You've put a lot of work into this. Don't choke at the finish line. The more you waver, the more you waste what was hard to win. Huh, that was pretty good. I should write that down. I really am a terrible older sister. มี3ทีมแค่เปลี่ยนตัวกลาง I'll go where he said. โอเคแค่เปลี่ยนตัวกลาง I'll
Sing among the stars. I made it inside. And the place I'm supposed to meet her is... I'll need to look around. The reflections in the water don't line up. I should try aligning them. That's it. That should be the meeting place. This is inside a sonoro. Oh, 5 ชั่วโมงเลยเหรอ I should keep going. สรุปแพทนี้คือ5 ชั่วโมงเลยเหรอนี่ The right momentum. This. ขอดูตัวเองที่ค้างหน่อยสิว่าตัวเองค้างที่เท่าไหร่5 ชั่วโมงกว่าเกือบ6 ชั่วโมงอ๋อนี่ไงมาเจอจิ้งจอกโพสท่าอย่างดูสง่าYou have arrived at last, my ally. อยู่ที่เท่าไหร่แล้วผมเพิ่งอยู่ส่วนแค่2 ชั่วโมงอยู่เลยแล้วแม่งเรื่อง5 ชั่วโมงโอ้โห This isn't your true self, is it? ไอ้บ้าเรื่อง 5 ชั่วโมง Sentinel of Manzhou, Xin. That's right. What remains here is merely a thread of my frequency. You have reached the agreed place. Good. That completes the first step of our pact. The second step is the pivot upon which everything turns. Listen carefully, my ally. Hold on. Before we proceed, I have something to say. Our agreement did not cover how our transaction would proceed in the event of a force majeure.
And ผม with เห็ the นตัวอย่างตำรวจ chaos 20 ปี sweeping แล้ว through พ่อ Xuanfang, คากามิ as its ด้วย sentinel, ตัวอย่าง do you ที่ not ปล่อย have มา a วันนี้ duty to act? พ่อเขากลับมาแต่มายังไงวิญญาณ Why ห the รือยังไง silence, Shin? As a sentinel, isn't protecting the people your foremost duty? แต่ดูจากสภาพตัวอย่างเทนโดไม่น่ามา This prism of fate, it's a piece of you, isn't it? You had me come to Xuanfang to retrieve it and deliver it to the true you, the one hiding somewhere. ใช่เทียบพี่เทียบไม่น่ามา Does ก็น่าจะ that น่าจะ mean มีแค่สามคนนี้แหละ You cannot move freely now? ก็น่าจะเป็นการแถแทนนะIt seems I have fallen victim to my own cleverness. I should have chosen a less perceptive ally. This prism of fate, can only you wield it? If I were to... Absolutely not. Do not mistake my patience for permission. แล้ว That ใครจะ particular ใช้ desire has แล้ว me ใครจะใช้ plainly ดาบเป็นตัวของพี่เทียบYou. I'm so very sorry, but I prepared a backup key. Miss Soy Soy, you are claiming you entered into a direct deal with Sentinel Sheen the Moon Fox? Yes. By chance, I once entered into a contract with that elusive Lady Sentinel. She requested I meet her at a certain place in Xuanfang. To that end, she gave me an encrypted frequency. This was meant to be a private matter, but the situation has spiraled. I will not walk into Xuanfang Hold blind. Magistrate, may I ask if this frequency is the same as the one you gave to Rover? Yes. The spectral pattern matches exactly. Then, about the Sentinel of Mangzhou, do you have anything more to share? ทอดใหม่มายังมาแล้วก็เล่น I'm เล่น afraid เล่นมา I แล้วเนี่ย have little to offer. In Then I recent feel years, Paul Joy Kagami has shared and very you. few updates regarding ผ่าน Sheen. 20 ปีก็ยังอยู่ And I can't confirm that what I do know is แกก็ even ยังกลับ true. มาแสดงได้เนาะยอมใจแกจริง However, ๆโอ้ if she summons you to the land of Xuanfang, That then that might soil must morale. hold a deep significance for ตอน her. อย่างมาแรกๆตอนอย่างมา Jue once mentioned that ประ Sheen เด็นคือ separated เรื่อ her งตอนนี้ tail เพิ่ง to อยู่ create ส่วน multiple 2 prisms ชั่ว of โมง fate. ครึ่งมั้งอ่ะ Each one แล้ว contains ประ a เด็นคือ fragment เรื่อง of the ไม่5 ชั่วโมง Sentinel's เกือ power. บ6 ชั่วโมง If บอก one is hidden in the คุณจะ hold, เล่นจบกี่โมงวะ it's เนี่ย no เผล coincidence. อๆ1 ทุ่มกว่าจะเล่นจบ Only, I cannot say why Sheen's intentions are so veiled. I suspect you will only learn more once you are there. Miss Soy Soy, you're wondering if that prism of fate can be used to find Yangyang, aren't you? Is that not possible? ส่วนไอ้ Naturally, แว่ a นนี่ vessel กลับ for มาได้ไง อัน Sentinel's นี้ต้องรอ power ดู would ใน be มู heavily วี่ restricted. เพราะว่ามันก็ตายแล้วไม่ Likely ใช่หร only อ Sheen or her มัน resonator กลับ could wield it. มาได้ไง ใครมันเป็นคนคืนชีพ No. There is one more exception. Jue, and the young girl it rescued. Our prior agreement is forfeit. I did break faith first, but now, Sentinel Sheen, I would propose a new contract. Will you hear it? How sly.
sought out Jue and its resonator to cheat the terms. You wear the fox's skin better than I. Forgive me, I am backed into a corner. But I truly believe this serves us both. If only you would... No. Even if I cannot cast you out, do not think I will bend so easily. You do not know ระดับ what บอส weight คา of บุโตะ duty ไม่มาได้ lies ไง beneath your own words. ก็ขอไม่คาดหวังกับในเรื่องละกัน เพราะกลัวว่าจะทำเหมือนไฟ Looks อ่ะ like convincing ที่แม่งแบบ her มึ will ง take some effort. กูขอไม่คาดหวังแล้วกันว่ายังไงเพราะว่าคือเหมือนครบรอบมันทำมาเซอร์วิสอ่ะก็หวังนิดว่าคาบุโตะ20 ปีจะล้างคำสาปฉลองครบรอบได้นะ หรือถ้าไม่ได้ก็หวังอากิโตะแทน1 ใน 2 เรื่องถ้าบ้านเราได้ดูอากิโตะก่อนดีใช่ไหมถ้าเราได้ดูเราน่าจะดูอากิโตะก่อนแล้วก็ตามด้วยคาบุโตะอากิโตะเนี่ยน่าจะยังพอคาดหวังได้อยู่นะWatch เพราะเห็น closely, หลายๆคน Dumpling. พูดว่าเฮ้ยมันสนุกใช้ได้แบบ really good เลยมาเนี่ย Has the Sentinel not done anything about it? Do you suppose she... What's going on here? Well, today's a big day. A trade conclave hosted by the Sentinel herself. But didn't you hear? A thief actually stole her token. If the Sentinel decides to hold them accountable for this... ไม่คาดหวังบอ Trade สแล้วกัน conclave. I เสือแม่ง see. เขียนมามั่วตัวแบบกูกลับมาได้ I suspect it is Nanu the ni. same one I attended back in คือ Mangzhou. ถ้าเกิดมีเล่าประวัติอะไรหน่อยก็คงดีอะ That's เนาะ when I signed the แต่ถ้ามัน contract ไม่เล่า with ก็ Xin. รู้เรื่อง Is she trying to remind ถ้า me ไม่ of เล่าก็ that? รู้เรื่องตามนั้น No, what should I do? How could anyone commit such sacrilege? Where was the Sentinel's token stolen from? Right over there, on the platform. No one even saw it disappear. The hall went pitch black, and then... Thank you. I will take a look. Perhaps the thief left a trail.เอาไงดีวะ หรือว่าจะปิดไลฟ์ก่อนดีไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่านั่งเล่นยาวต่อเนื่องคงไม่ได้กินข้าวแน่ๆ เพราะว่าหลังจากเพราะว่านอนเพราะว่าวันนี้ก็นอนตี 5 ตื่น This 10 must โม be the ง spot. เดี๋ยวเล่นไปสักพักแล้วกัน And this? Is it? เดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักแล้วกัน A cheat sheet you เดี๋ยว left คืน for นี้ me? ค่อยมาต่อแล้วกัน If you have no อัน use นี้ไม่ไหว for จ it, ริงๆว่ะ I ข้า can ว always take it back คือ for ถ้า you. เกิดว่าก่อนหน้านี้ผมกินข้าวผมก็คงไลฟ์ยาวๆแหละแต่
แต่ข้าวยังไม่ได้แด What กเลย kind of answer are you ข้าวยังไม่ expecting ได้แดก from เลย me? เอางี้นะ Or แค่ข้าวเช้ายังไม่ได้กินข้าวบ่ายยังไม่ได้กิน Is เลย this you มันจะ wanting me to ช่วง make เย็ the นแล้วเนี่ย same ไอ้บ้า choice you did? A spoken lesson is soon forgotten. แล้วก็ไม่ใช่หรอกอยากพักผ่อนด้วยเพราะว่าเมื่อคืนนี้คือเปิดคุมทั้งวันเลยตั้งแต่ตี 5ป่ะตี 5เอ้ยไม่ดิเปิดตั้งแต่เมื่อวาน4 โมงยาวจนถึง10 โมงแล้วก็ยาวอีกทีหนึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงดีเราค้างไว้เควสนี้ก่อนแล้วกันเราค้างไว้เควสนี้ก่อนแล้วกันคุณบันทึกก่อนถือว่าอันนี้เป็นรายแรกของผมเลยก็ว่าได้นะที่แบบปกติไม่เคยมีพักเบรกนะ ปกติเล่นทีเดียวจบนะแต่นั่นแหละมันติดอุปสรรคอย่างหนึ่งไงคือยังไม่ได้แดกข้าว แล้วก็บวกกับเดี๋ยวกะว่าจะไปซื้ออะไรช่วงเย็นด้วยไงผมเลยแบบเล่นเอาเท่าที่ได้พอละแล้วก็ใช่ผมแล้วก็อยากพักโน้ตบุ๊กหน่อยอยากพักโน้ตบุ๊กสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวที่กะคิดไว้นะก็คือเดี๋ยวกะไว้ว่าอยากฟาร์มเพชรด้วยอยากฟาร์มเพชรอะไรด้วยก็เลยกันว่าเดี๋ยวไลฟ์ช่วงเย็นเดี๋ยวผมมาต่อแล้วกันเดี๋ยวไปปิดไลฟ์พักผ่อนก่อนแล้วกันแล้วก็ประมาณสัก6 โมงทุ่มนึงเดี๋ยวค่อยมาต่อให้มันจบไปเปิดประเด็นคือเปิดคอมทั้งวันด้วยนะไม่ได้พักผ่อนนะไม่ได้พักคอมมาเลยมันก็ค้างที่ประตูตรงนั้นเลยเนาะโอเคก็ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับ Wuthering Waves นะครับก็เดี๋ยวคืนนี้ค่อยมาลุยกันต่อนะครับผมเนาะก็เราค้างส่วนในเรื่องตรงนี้นะเดี๋ยวก่อนไปขอเช็คอะไรสักหน่อยเห็นว่ามันมีลานมอเตอร์ไซค์ใหม่ใช่ไหมนี่โอ้สวยเคนึกว่าไม่ได้แจกแล้วสรุปแม่งเขาแจกจริงว่ะอุ้ย1,600พอดีเก็บไว้ก่อนเก็บเอาไว้ก่อน เก็บเอาไว้ก่อนเอาล่ะ24เก็บเอาไว้ก่อน เผื่อดวงช่วงเย็นอาจจะมีหรือเปล่าโอเคประมาณนี้ละกันนะฮะแต่เดี๋ยวสำหรับWuthering Waves แพท 3.5 นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะฮะพักผ่อนก่อนแล้วกันเพราะพูดตามตรงผมตื่นมาเนี่ยขอบตาผมมึงดำมากเลยมันต้องหาครีมมาทาเนี่ยตอนนี้ก็ทาครีมแล้วแต่ว่ามันน่าจะยังเหลือตาดำอยู่นะครับเอาจริงๆก็ถามว่าเป็นข้ออ้างไหมมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ข้ออ้างหรอกคือมันอยากพักจริงๆไม่ใช่อะไร ข้าวยังไม่ได้กินพักผ่อนก็ไม่เพียงพออีกบวกกับตอนนี้น้ำไม่อยู่ก็เลยแบบเดี๋ยวนั่งข้างล่างดีกว่านั่งกินข้าวสบายใจสักหน่อยโอเคก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงเย็นแล้วกันเพราะว่าไลฟ์อันนี้ก็คือเหมือนเปิดมามันจะมีปัญหานี่จะไปก็คือไลฟ์ดับบ่อยที่ไลฟ์ดับบ่อยไม่ใช่หรอกมันติดปัญหาเรื่องไดฟรีนั่นแหละนะครับโอเคบ๊ายบายครับผมเจอกันเย็นนี้ต่อครับ